Аламай күн сыламын өнүмүк күнүтү булуктууну бастыбыллах күөх экраннан көрөр киэҥ нэлэмэн сахабыт сирин олохтоохторо. Хас тасырдах сырытыллар саҥа күн биэриини бүгүн иилээн салаан ытыхпыт Нюргана Батуева. Уонна Микита Аяннитов сааскылааҥы хасыарданан күндү көрөөччүлэрбит бүгүн муус устарыйбыт 11 күнэ үүннэ. Чэбдик чэппиэр буолар, онон бүгүҥҥү түкэннээх хасыардаҕа ылсыбыккыт ыпсан, санаабыккыт эрэ барыта сатанан, табыллан иһэригэр баҕарабыт. Тон күндү көрөөччүлэрбит бука баргытын хандал хаа салаллан кэлбитинэн ититики сидники эҕэрдэлиибит, аламай маҕан күммүт күндээрэччи, дьэ тыган барыбытыт барыбыт хүргэбит даҕаны көтөҕүллэ сылдьар. Сөп, оттон бүгүҥҥү чэппиэрдээҥи саҥа күн биэриигэ биһиэхэ Кыым норуот хаһыатыгар чэпчэтиилээх сурутуу туһунан биһиги ыалдьыппытын кытары кисэһэргэһиэхпит. Итиэннэ үлэ дьаарбаҥката ыытыллаары турар, онон үлэ көрдүүр интэриэстээх айып буоллаххытына, уопсайынан дьэ бу улахан олус туһалаах, наадалаах тиэмэни дьэ кэтэһэн күүтэн көрөөрүҥ. Дьэ онно салгыы этэр буоллахха, Аммалар кэлиэхтэрэ. Ол курдук төрүччү кэмпириэнсийэтин туһунан биһиэхэ Амма улуһун Хатаҕай оскуолатыттан кэлиэхтэрэ уонна Амма оҕолоро Кытайга бараһадьыбыттар эбит болугурдар. Ол туһунан эмиэ биһиэхэ сүрдээх үчүгэй ыалдьыттар кэлэн эһиэхэ анаан кэпсээн-ипсээн сырдатан барыахтара диэн этэбит. Итиэннэ биһиэхэ WhatsApp нөмербүт үлэлиир 8 914 279 22 62 нөмергэ эһиги илдьиттэргитин, эҕэрдэлэргитин, ыйытыыларгытын суруйа олоруоххутун сөп. Онон биһиги саҥа үтүө сонуннаах саҥа күн биэриибитин саҕалыыбыт. Билигин хасыардааҥы күн-дьыл туруга. Саха сирин күн-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн сырда 6 чааска киин улуустарга 6-8 градус тымныы, күнүһүн 7 3 градус сылаас буолуоҕа. Илин эҥэргэ 7 12 градус тымныы, күнүһүн 7 4 градус сылаас буолуоҕа. Хоҕур улуустарга 7 9 градус тымныы, күнүһүн 6 4 градус сылаас буолуоҕа. Бүлүү умнаһынан сарсыарда алтаҕа 1-2 градус тымныы, күнүһүн 2-5 градус тымныы буолуоҕа. Өлүнэ алын тардыытынан 2-5 градус тымныы, күнүһүн 2 градус сылаас, 11 градус тымныы буолуоҕа. Арҕаа улуустарга 1-4 градус тымныы, күнүһүн 7-3 градус сылаас буолуоҕа. Халаман-Дигир улуустарга сарсыарда 6 чааска 7-14 градус тымныы, күнүһүн 1-5 градус тымныы буолуоҕа диэн этэллэр. Дьааҥыга 0-9 градус тымныы, күнүһүн 4 градус сылаас, 0 буолуоҕа. Хотугулуурга улуустарга сарсыарда 6 чааска 18-27 градус тымныы, күнүһүн 17 6 градус тымныы буолуоҕа. Туймаадаҕа дьоллоох дьусу куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 14 градус тымныы, салгын баттаһына 745 мм тэннэспит. Күнү сута куораппытыгар тыала суох буолуоҕа. Күнүһүн 5-7 градус сылаас буолуо диэн күнү кэтээн көрөр киин сайт иһитиннэрэр. Сырдык санаанан салайтараммыт, үүммүт үтүө хасыардабытын көрсүөххэ, чэппиэр күн диэтибит, үөрэ-көтө уһуктуохха уонна бу күн ситиһиилээх эрэ буоллун билигин хасыардааҥы сонуннар. Үтүө сарданан эфирге Саха сирэ информационнай биэрии. Владивостокка бар Саха сириттэн төрүттээх анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар гуманитарнай көмөнү тиксэрдилэр. Бу тэрээһини волонтердар, уопсастыбаннай тэрилтэлэр уонна биир дойдулаахтарбыт сүрүннүүллэр. Ордук араас туттар малы-салы эми-тому тиэртилэр. Тустаах көмөнү инники кирбиигэ сылдьааччылар, итиэннэ госпиталларга сытар бааһырбыт саллааттар тутан махтаннылар. Биһиги постоянно представительствобыт куруук гуманитарный грузтары аҕалан уолтарга тиксэрэр. Специальный военный операцияҕа кыттаһаллар уолтар манна билигин эмтэнэллэр, ранение реабилитациялар буоллахтарына кинилэргэ барыларыгар биһиги обществоларбыт, биһиги волонтердарбыт, саха волонтер, общество Якутия с тобой игин биһиэхэ мал ыыталлар. Бу соторутааҕыта эмиэ Үөһээ Бүлүү Бүлүү балыксыттара диэн элбэх баҕайы балык аһын ыыппыттара. Ону биһиги уолтарга тиксэрэбит, уолтарбыт үөрэллэр аҕай. Саха сириттэн бэйэбит аспытын иһиибит, бэйэбит аспыт балыкпыт кэлэр диэн үөрэллэр. Доруобуйаларынан хааччахтаах дьон харгыһа суох сылдьалларын туһугар уончака сыл иһигэр өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн 500-тэн тахса социальнай эбийиэккэ пандуһу, кэлээскэни таһаарар анал лииби оҥордулар. Ордук үөрэх, социальнай харалта итиэннэ доруобуйа харыстабылын эбийиэктэригэр баар буолла. Онно анаан 600-тэн тахса мөлүйүөнү ороскуоттаатылар. Бу туһунан үлэ уонна социальнай сайдыы миниистирэ Елена Волкова иһитиннэрдэ. Өлүөхүмэ улууһун Улахан Мунку бөһүөлэгэр Габышевтар дьиэ кэргэн бэйэ аһыттан-үөлүттэн араас амтаннаах аһы оҥорон таһаараллар. Ол курдук пельмени, тиэнэ сүөһү, сылгы этин, балыгы, халбаһыыны ыыһаан, биир дойдулаахтарын сибиэһэй аһынан хааччыйаллар. Үксүн сакааһынан үлэлиир буолан, күн аайы биэһин килэттэн элбэҕэ суох аһы-үөлү оҥороллор. Бэлэм пакеттаах ас кырата үс ый устата турар. Дьиэ кэргэн 2020 сыллаахха тыа хаһаайыстыбатын министиэрсибэтэ ыыппыт граныгар кыттан, бырайыактара биһирэммитэ. Салгыы хаһаайыстыбаны хаҥатар, бородууксуйаны дэлэтэр былааннаахтар. Инники былаан диэн мин кэҥэтэр туохта былааннаахпын. Унтах үөһэ бу орборум үрдэр учаастак ылбытым. Документны разработки. Онно улахан туох тутаарным где-то биир сиргэ бартын муһан үлэлэтэр курдук. Маннык кыра-кыра буолбакка бартын биир сиргэ мунньан оннук объект туттаарынан. Быйыл Мирнэйдээҕи политехническэй институт тэриллибитэ 30 сылын бэлиэтиир. Бу кэмнэр тухары институт үс тыһыынчаттан тахса исписэлииһи горнай, нефтегазовай уонна электроэнергетика хайысхатыгар бэлэмнээн таһаарда. Күн бүгүн онно 400 устудьуон күнүскү, 200 кэриҥэ эдэр киһи кэтэхтэн үөрэнэр. МПТ-бар махтаныам этэ. Кини миэхэ маннык элбэх возможность биэрбитигэр. Тоҕо диэтэргин, бастакы курска кэлэрбэр мин сири дойдуну көрбөтөх, английскайым мөлтөх, оҕо кэллэҕим дии. Но бу биһиги институппут кыра да буоллар, студеннарыгар элбэх билиини, онно киэҥ аартыктары арыйан биэрэр диэхпин. Миигин улахан киһи гынан улаатынарбытыгар махтанабын улаханнык. Мэҥэ Хаҥалас улууһуттан бастакы хоккеист, Эллэй Боотур спорт комплекс хоккейга бастакы тренердэриттэн биирдэстэрэ, Металлург сүүмэрдэммит хамаанда чилиэнэ Александр Кычкин сырдык аатыгар Майа уонна Хара оскуолаларын икки ардыларыгар хоккейга турнир буолла. Күрэхтэһиигэ түөрт хамаанда кытынна. Эдэр хоккеистарга анаан Дьокуускай куораттан Мэҥэ Хаҥалас Манчаары хамаандатыттан маастар-кылаас көрдөрдүлэр. Чөл олоҕу, спорду көҕүлүүр хоккейга тыҥааһыннаах киирсиилэр буоллулар. Түмүккэ бириистээх миэстэлэри Майа орто оскуолалара үллэһиннилэр. Бу бүгүҥҥү оонньуубут биһиэнэ Александр Кычкин сырдык кириэһигэр буола турар. Сылахсыныытабыт. Бу биһиги биир дойдулаахпыт Майа Майаттан төрүттээх Майа олохтооҕо Череповец куоракка тиийэн улахан металлург командаҕа оонньуу сылдьыбыт биһиги биир дойдулаахпыт сырдык аатыгар кини аатынан оонньуу буолар уонна бу биһиги ыччаттарбыт чөл олохтоох сибиэһэ алгыҥҥа элбэхтэ сылдьар спордунан дьарыктанар буолалларыгар көҕүлээммит бу тэрээһини ыытабыт. Бу чаастаах сонуммут итинник үүммүт күҥҥэ ситиһиини баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэр өссө төгүл үтүө сарсыарданан, андалагыт тула хэлэлиил ороҥҥут үүттээх чэгитин куттаҥҥыт саҥа күн биэриини көрөҕүт, онтон билигин хулустарбыт тугу билгэлииллэрин түстүүлэрин көрүөххэ. Гороскоп. Хой, улахан барайга ылсартан куттаныма, интэриэһинэй идеялары олоххо киллэриэххин сөп, чугас киһиҥ кытта өйдөспөт түгэннэр баар буолуохтарын сөп. Оҕус, бэйэм бэйэҕэр хаалартан куттаныма, эн бүгүн күҥүн соҕотох атаарарын ордук. Таптыыр дьоҥор бириэмэ аныыргар умнума, саҥа билсибит дьоҥҥуттан сэрэнэ сырыт диэн сулустар сүбэлииллэр. Игирэлэр, баҕа санаалара сотору кэминэн туолуохтарын сөп, халтага күнүүлээһин куһаҕаҥҥа тиэрдиэҕэ, тугу эмит оҥорон инньэ икки бүк токкуйда. Араак, бүгүн күн араас элбэх саҥаны билэргэ тоҕоостоох, сынньалаҥ, саҥа билсии-көрсүү барыы-кэлии күүтэр, дьоҥҥо көмөлөһөргөр сэрэхтээх буол. Хахай, бүгүн барыта сатанан табыллар күнэ, саҥаны билэргэ, иҥэрэргэ хаһан даҕаны хойут буолбатах, хахайдарга элбэҕи ситиһэргэ табыгастаах күн. Кыыс, кэтэспэтэх өттүттэн саҥа билсиһии күүтэр, бүгүн киэһэ сынньанарын табыгастаах, эрдэтинэ түмүк таһаарар табыгаһа суох. Ыйааһын, бүгүн ким эрэ соһуччу эйиэхэ бэлэх уунуон сөп, баар баайгын сыаналарга үөрэн. Скорпион, бүгүн бары өттүттэн олус табыгастаах күн, туохха барытыгар күөх уот умайыаҕа, ол эрээри барытыгар болҕомтолоох буоларын ирдэнэр. Охчут, бүгүн охчуттар өрө көтөҕүүлээх, дьоллоох турукка сылдьыахтара, куһаҕаны, соччото суоҕу истиэххин баҕарбат буоллаххына, аһаҕастык кэпсэтэртэн туттун. Чубуку, бүгүн эйиин туох да хоппот, ким да сиппэт күнэ. Сулустар этэллэринэн бүгүн хойукка диэри үлэлиир көмпүүтэр иннигэр олорор барыһа суох, эрдэ утуйдаххына сатанар. Күрүлгэн, бүгүн оҥорбут үлэҥ барыта сатаныа табыллыа, Үлэни кыратык умнан, бэйэҕэр бириэмэтэ анаа, сынньан. Бу күн элбэх киһи эн утары турар курдук санаа үөскүөн сөп, улахаҥҥа уурума. Балыктар, эйиэхэ чугас таптыыр киһиҥ дьиҥ майгытын көрдөрүөн сөп. Ону улахаҥҥа уурбакка кинини истэргэ үөрэн, дьиэ кэргэҥҥэр элбэх бириэмэтэ, болҕомтото уур. Кинилэр эйиэхэ саамай улахан өйөбүл буолалларын өйдөө. Күндү көрөөччүлэрбит, тэттик сонуннарбытын саҕалыыбыт. Быйыл оҕо аймах дьиэ кэргэн сыла бэлиэтэнэр. Онон сиэттэрэн биһи республикабытыгар араас хабааннаах бу дьиэ кэргэҥҥэ буоллун, оҕо иитигэр буоллун үгүс тэрээһиннэр ыытыллаллар. Ол курдук Тааттаҕа дьиэ кэргэн оҕотунаан бииргэ диэн куонкурус ыытылынна. Тааттаҕа Былатын Ойунскай аатынан Чөркөөх орто оскуолатыгар бу конкурс үрдүк таһымнаахтык буолан ааста. Оҕолор олох киэҥ муоратынан айан түһүмэххэ дьикти кэрэ хараабыллар быыстапкаларын туруордулар, дьиэ кэргэниин бииргэ сылдьан хаартыскаҕа түспүт түгэннэри түһүмэххэ олус истиҥник үөрэ-көтө билиһиннэрдилэр. Оскуола түмэлигэр экспонат туруоруу түһүмэххэ араас интэриэһинэй маллар аҕалан сиһилии кэпсээтилэр диэн бу таатталар уонна оскуола үөрэнээччилэрин дьиэ кэргэттэрин кытта көрдөрдүбүт. Саха сирэ көмүһүнэн, алмааһынан, айылҕатынан эрэ баай буолбакка, кини талааннаах дьонунан баай. Ол курдук биһиги биир дойдулаахпыт Хахайран олохтооҕо София Захарова 2 нэдиэлэ иһигэр ыраах хоту сытар Набыр улууһуттан кэлбит биэһин таба тириититтэн соҕотоҕун 4 метр үрдүктээх тордох бүрүөһүнүн тикпит. Бэйэтэ Лаптевай муора кытылыгар төрөөн, кыра оҕо эрдэҕиттэн хоту дойду условиятыгар улааппыт буолан, ньуулдьаҕай эрдэҕиттэн таба тириититтэн тордохтонуон баҕарар этим диэн ахтар. Оннуттан күндү көрөөччүлэр бэйэҕит сэргии көрөҕүт, соҕотоҕун 4 метр үрдүктээх тордох бүрүөһүнүн тикпит София Захарованы. Бу сайын биһиги күүтэр түгэммит ахсыс Азия оонньууларын спортивнай оонньууларын бары даҕаны дьон-сэргэ кэтэһэллэр, күүтэллэр. Бу историческай долгутуулаах үтүө түгэни маныаха Азия оонньууларын уота тиксиигэ тиийдэ. Бу маны дьэ биһиги көрүөххэ. Бу курдук олус бэртээхэй ролик оҥорбуттар. Дьэ, ону көрөбүт. Дьэ бу курдук бэртээхэйдик көрсүбүттэр тиксиилэргэ мантан салгыы Азия оонньууларын уота Сахабыт сирин бары улуустарын бу курдук кэрийиэҕэ онон хас биирдии нэһилиэк дьоно-сэргэтэ улуус дьоно-сэргэтэ олус долгуйа уонна тэрээһиннээхтик бу умнуллубат үтүө түгэни күүтэллэр, кэтэһэллэр. Биһиги Азия оонньууларынан сиэттэрэн бүгүн эмиэ оонньуулаахпыт, ыйытыылаахпыт. Аха. Ол онно дьэ хоруйдуурдуу бэлэм олорооруҥ НВК Саха приложениетын хачайдыыргытын, уонна тута приложениены арыйаҥыт бэлэм олороргутун бука диэн умнумаҥ. Күндү көрөөччүлэрбит сандал саас ириэрэр, онтон эмиэ тоҥорор, онуоха тон халтараан буолар түгэнигэр хас биирдии киһи хаама даҕаны сылдьар дьон, массыынанан даҕаны сылдьар дьон бука диэн болҕомтолоох буолуҥ диэн биһи куруук этэбит, сэрэтэбит. Маныаха дьэ бу туһунан ыйытык дьон-сэргэ хайдах тугу хоруйдуурун көрүөххэ. Бу халтараан баҕа буола итаһадьа, ону хайдах харыстаныахха сөбүй бэҕэ. Онтон үчүгэй атахтаҕынан ылланыйда. Оннотон суолгутун көрүнүн на ыччаттар тахсаҥыт хаары ыраастаан. То кураанах эре көрөн хаамар буоллахпыт. Таарыйда светофору көрөн уонна туорааһыҥҥа. Үчүгэй атахтаҥаһын кэтэх Канада? Ажо хаамыр Канада диһаныбын ыксаабакка онна атахын көрө сылдьан. Тарибакка хырыттындар, оннук маннык эчэйбэккэ. Эппикеле қалтарыйбат тугар қалтарыйбат. Наала дииллерин курдук. Ол киддикеринне хыр кыдьахтарынан. Особенно кырдьаҕас эҥин дьоннор. Оҕолор даҕаны хэрэхтээх буолуохтарына. Бу халтараан кэмигэр бастан туран суолгутун көрө сылдьан, онна атах таҥаскытын эмиэ көрүнэн хаамын. Күндү көрөөччүлэр бүт суолга сарахтаах буолуҥ, халтырыйа кыт, онон тоққутун онтукаатын мантыкаатын быһа түспэт курдук, хайдах даҕаны эн суол быраабылатыгар кыттыгастаах, суолга кыттыгастаах хуоппар да буол, хаамааччы да буол, эн болҕомтолоох буолуохтааххын. Салгыы этэр буоллахха, түҥ былыргаттан дьэ оҕунан ытыыбыт кэлбит охсаабыт билигин сайдан спорт биир чалкай көрүҥүнэн биллэр. Оҕунан ытыыга норуоттар икки ардыларынааҕы кылаастаах спорт маастара Кристина Тимофеева-Устинова айбыт аҕата оҕунан ытыыга Саха Республикатын үтүөлээх тренерин Владимир Николаевич Тимофеевы кытары биһиги биир идэлээхпит Дая Барашкова кэпсэттэ. Көрүөххэйиҥ. Саха сиригэр оҕунан ытыы 1962 сыллаахтан туспа күрэхтэһии быһыытынан биллибитэ. Оскуолаларга оҕолору оҕунан ытарга үөрэтэр секциялар, күрэхтэһиилэр ыытыллар буолбуттара. Горнай улууһуттан төрүттээх, үлэтигэр олус бэриниилээх, бу спорт көрүҥүн сайыннарарга ис сүрэҕиттэн кыһаллан үлэлиир, үгүс ыччаты уһуйбут, билигин да уһуйар Владимир Николаевич Тимофеевы кытары Дохсун спорт комплексыгар көрүстүм. Киниттэн ох саа араас көрүҥнэрин, саҥа саҕалааччы туохтан саҕалыан сөбүн, хайдах ох сааны талыахтааҕын туһунан туоһуластым. Күндү көрөөччүлэр, биһиги Дохсун спорт киинигэр үһүс тээскэ тахсан турабыт. Дьэ, билигин бу ох сааҕа бэйэбин холонон көрүөҕүм. Маныаха анаан Владимир Николаевич миигин бу иһирдээн, ох саалар хараллан турар анал хосторугар аҕалла. Манна ох саа араас көрүҥүн, ийэтин аҕатын барытын көрөбүт. Ол эрээри мин билбэппин, оҕонон хаһан да атан көрбөтөҕүм. Уонна дьэ, миэхэҕэ бу саҥа саҕалыыр холонор киһиэхэ хайдах ох саа барыаҕай? Дьэ, маны Владимир Николаевич Миэхэҕэ сүбэлиир, көрдөрөр Владимир Николаевич. Дьэ, аһаҕас да билиһиннэр эрэ. Хайдах ох саа олох холонон саҥа били ылсар киһиэхэҕэ барыаҕай диэн. Онно арахсар булар аас көрүҥнэринэн дии. Так, ох саа көрүҥэ элбэх диэххэ сөп. Холобура үс көрүҥҥэ мин араарыахпын сөп. Бу холобура бу манна ыйанан турааччылар бу олимпийскай ох саа көрүҥэ классическай ытыылар кэннэрэ. Онтон бу буоллаҕына булочный лук диэн бу хаҥа тон хаҥа буолуда. Уруккаттан иһин балачча үөдүйбүт көрүҥ буолар. Бу манан бултуохтарын дьэ сөп. Спортивнай аан дойдуга тиийэ күрэхтэһии ыытыллар. Тыһыригэр, атын регионнарга да, Россияҕа даҕаны хайдан эрэр туох традиционнай ох саа диэн. Прицела суох, бесприцельный стрельба диэн бар, ол көрүҥнэрэ сүрдээх элбэхтэр. Традиционнай ох саа көрүҥэ араас буолар эбит. Оттон Владимир Николаевич миэхэ блочнай, ол эбэтэр оптикалаах, онон көрөн сыалгын кыҥыыр ох сааны талан биэрдэ, инньэ гынан ытан, холонон көрөргө сананным. Киһиэхэ тугун сайыннарарый? Киһиэхэ да. А то физически холобур эн олорон үлэлиир дьоннор холобура киэһэ кэлэннэр манна физически холобур илиим халыйар диим баата илиим быччыҥнара түөһүм көхсүм быччыҥнара хараҕыҥ холобура компьютерга олорор киһи хараҕа сылайар булай хараҕа буорту буолар диye компьютер дьаха буорту кына онно холобура бу киһи хараҕын эччиэригэр холобура сыалгын кыҥыгын бу бу сыал муусканы уонна ныраа муусканы тураргар хараҕын үлэлиир буолла. Онно хараҕын буччуҥнары онно үчүгдик айдаллар. Ата харахпын химиэхтээхпин да маннык маннык гынабын да. Икки хараххынан кыҥыаххын сөп. Икки харахпынан кыҥыаххын Или бу уҥа хараххынан кыҥыаххын сөп. Бэйэҥ көрөҥ. Чара. О, уари чугаһаан эрэ. Али майгыннатан эрэ. Да. О, бүтэһик бу. Манан таҥкаш. Оччоҕуна эт сиинэтинэн дьарыктамматах киһи кэлэн холонон бэйэтин сайыннарыан сөп буоллаҕа дии. Оннук бу. Сиинин хараҕан дии. Онно улахан хааччах суох. Онтон кэлэн манна киэһэтин өрөбүллэргэ кэлэн холобура бэйэтэ тренердэри кытта кэпсэтэн былдьаһан баран кэлэн дьарыктаныан сөп буоллаҕа. Дьэ, онон күндү көрөөччүлэрбит эппитин синтин чэбдиэх, дьарыктаныах онтон саха эригэр охса билигин сайдан эрэр дии, балысханнык иһэ дии, кэлин биһиэхэ урукку сыллардаах, конечно, дьахай биһиэхэ кэҥээтэ, охсааннан дьарыктаныы. Ол курдук оттон манна бу холобура спортивнай школалар хэптэ арыллыбыт. Холобура мин бэйэм билэрбинэн где-то сүүрбэччэ, сүүрбэттэн тахха школа акаарыгар бааллар. Бу бу көрүҥ эмиэ спартакиада бар, охса, бу олимпийскай, блочный онон холобура эмиэ механавар временем улуустар бары даҕаны яктанар туох условия оҥорор буолуохтаахтар диэн бэйэм билэрэллээх. Дьэ. Михаил, аны бу оҕо бассар бассар диэн көрөҕүн дуу? Дьарыктанан буллаха. Ким бар дьарыктанан сэ? Хайдагай? Кини көрәшләр аны. Дьэ, күн дьэ Владимир Николаевич. Оҕунан ытыы спорт дьикти, сиэдэрэй, уйулҕа уйгуурар олус кыраһыабай көрүҥэ. Эрэ санааны, ис хомуллууну уйгуурбат туругу ирдиир уонна киһини эт-сиин өттүнэн сайыннарар кыахтаах эбит диэн түмүккэ кэллим. Онон күндү көрөөччүлэр, эһиги холонуоххутун саныыр эбит буоллаххытына, дьарыктаныҥ, толлумаҥ, холонуҥ диэн ыҥырабын. Дая Барашкова, Илья Жараев, Харысхан Бурнашев, Саҥа күн, Дьокуускай. Сахабыт сирэ ити курдук талааннаах, дьоҕурдаах дьонунан кырдьык даҕаны баай. Маныаха биһиги саҥа күн биэриигэ бу курдук хатыламмат ураты дьарыктаах, дьоҕурдаах дьону сырдатабыт, көрдөрөбүт. Билигин биир идэлээхпит Аскалон Хеменев Дьокуускайга олорор худуоһунньук Альберт Иллээви кытары баран көрүстэ, сэһэргэстэ, дьэ ону көрүөххэ. Киин куорат биир түөлбэтигэр бэрт сэдэх көстүүлээх тутуу турар. Интириэһиргээммит киирбиппит, үөрбүт-көппүт, мичилийбит киһи көрсө түстэ. Альберт Валерианович Элляев Саха сиригэр ааттаах-суоллаах худуоһунньук, Саха Республикатын култууратын туйгуна. Үс мэндиэмэннээх дьиэ түгүрүк эркиннэригэр хартыына мааныта, уруһуй күндүтэ. Альберт Валериановичтан уопсайа хас хартыынаны оҥордуҥ диэн ыйыппытыгар, дьиэбиттэн ууран саҕалаатахха куорат киинигэр тиийэрэ буолуо диэн күлэ-үөрэ кэпсиир. Мин үрдээх түргэммин хэп. Олоо омуннаах түргэммин тойдаххына знагым стрелец буоламмын олох моментально оҥоробун. Тойдах Осипов кэлэн баран олордор постановканы холобур натурщица олордо. Опять-таки уже почти бүтэр хэп. Ону валлаан этэр. Вы что, только начали, Альберт уже заканчивает диэн этээччи Афанасий Осипов курдук чулуу худуоһунньуктарга үөрэнэн бу эйгэҕэ чиҥ билиилээх, оҥоһуктарын болҕойон көрдөххө, туспа буочар баара биллэр. Хас биирдии көстүү барыта ис хоһоонноох буолуохтаах диэн санаанан салайтарар. Аҥаардас хартыыналарынан муҥурдаммакка, дизайн өттүгэр үлэтэ үгүс, холобура Дорҕоон дойду айар бөлөх логотибын оҥорон турардаах. Бу манна бу икки дыди, бу үс кут, икки ийэ аҕа сомоҕолоһуута уонна бу кыра оҕолоохтор. Бу ситимнэһии бу. Уонна бу күн тугар фонугар күн күммүт оттоһаамай сүрүн туохпут. Ону, ону ол, конечно, биле туохтаан биэрэр, компануйдаан биэрэр. Уонна дорҕоон дойду диэн бу урунаннан туохтаан стилизациялаан оҥордум. Оҥорбуппут. Дорҕоон дойду диэн тобу. Барыта знактар эбит. Ити туохтар уруна ааҕар уолаттар Кривошапкин ити сайыҥҥы уонна Федоров көрөннөр туохтаабыттар этэ, биһирээбит этилэр. Альберт Валерианович амарах аҕа эйэҕэс эһээ буолан үлэтин быыһыгар кэнчээрилэрин көрөр-истэр. Оҕолор үс мэндиэмэннээх мастарыскыайга киирэн сүүрэллэрин-көтөллөрүн быыһыгар саҥа хартыыналары тэҥҥэ айсаллар эбит. Постоянно кэлэннэр көмөлөһө дьаллара оҕолорум холобур бу хаарын халлаанын кинилэр оҥорбуттар уонна бу манан манна көрөн өссө баадык сүбэлииллэр алгыс тематыгар билим үлэлиир алгыс тематыгар алгыс холобур ыһыаҕы кытта ыһыах буоллаҕына алгыска туохтурба турунар буолабат оттон алгыс туохха сытар диэтэххэ махталга сытар махтаныахтаах киһи постоянно хасыр турда махтаныахтаахын күҥҥэ халгыҥҥа сиргэр дьоҥҥор уоккар бартыгар махтана дьар оччоҕуна төттөрү эниэхэ эмиэ энергия кэлэр Бүгүн сарсыарда оҕо сааһыттан чугас доҕоро, Дорҕоон дойду айар киин салайааччыта Дьарааһын Павлов киирэн ыалдьыттаата. Икки айар куттаах доҕоттор кэпсээннэрэ дэлэй, Дьарааһын сотору кэминэн Дорҕоон дойдутун уон сылыгар анаммыт кэнсиэр буоларын иһитиннэрдэ. Киирбит үп дойдуну харыстыы сылдьар буойуттарбытыгар ананар буолан, бу кэнсиэр суолтата сүҥкэн эбит, диэн бүгүҥҥү дьоруойбут тус санаалаах. Көрүлүү сылдьыахтааҕар бу дьоммутугар көмөлөһөрбүт, оҕолорбутугар көмөлөһөрбүт ордук буоллаҕа диэн анаммыт олох. Ол миинин ыраллар холобур, пикниктии бардыбыт, хайыы этюдтуу бардыбыт, суох мин субботаҕа 13 чыһылаҕа 5 чааска концертка барам. Благотворительный концерт. Это благотворительный дэнэр буоллаҕа дии. Айар кут ситимэ саҥа саҕахтары арыйар. Худуоһунньук тарбаҕа хартыына ньуурун тыыннаан, олохпутугар, кэскилбитигэр өссө да бэртээхэй оҥоһуктары бэлэхтиэ турдаҕа. Аскалон Семенов, Илья Жараев, Саҥа күн, Дьокуускай. Дьэ курдук Сахабыт сиригэр талба талааннаах дьон олорорун көрөн киһи сөҕөр, махтайар, сэргиир диэххэ наада. Онтон күндү көрөөччүлэрбит эһиэхэ анаан бүгүн эмиэ биһиги оонньуулаахпыт. Бу сотору кэминэн биһиэхэ Азия оҕолорун оонньуулар булары тураллар. Онтон биһи онно сыһыаннаах эһиэхэ анаан ыйытыыларбытын ыйытыыбытын бэлэмнээтибит. Оттон санатан этэр буоллахха, бука баһаалыста билигин ыйытыы эттэхпинэ WhatsApp нүөмэргэ ыыппаккаҕыт эрэ эһиги бу НВК Саха диэн сыһыарыыга приложениеҕа киирэҥҥит задать вопрос диэн баттыыгыт, онно сөптөөх хоруйгутун суруйан ытаҥҥыт, ыттаххытына биһиги аан маҥнайгынан сөптөөх хоруйу ыыппыт киһини тута быһаарыахпыт уонна эйиэхэ анаан биһиги бэйэбит мэмэй бэлэхпитин туттарыахпыт. Дьэрэ күндү көрөөччүлэрбит Онньууну онньуубут ыйытыытын этэн эрэбин. Кузбасска ыытыллыбыт 11 кыһыҥҥы иккис кыһыҥҥы Азия оҕолорун онньууларыгар хас дойду кыттыыны ылбытай? Дьэрэ. Онон күндү көрөөччүлэрбит, бу көрөҕүт, бэйэҕит уонна билигин сөптөөх хоруйу биһиги приложениебытыгар киирэҥҥит суруйан ыытын, тута быһаарыахпыт, кыйылааҕы быһаарыахпыт. Сөп, онтон кыайыылаах биһигиттэн бу курдук бэртээхэй бэлэҕи ылыаҕа, тутуоҕа уонна өйдөбүнньүк курдук дьэ илдьэ сылдьыаххыт. Манан биһиги саҥа күн биэригэ Азия оонньууларын историятын кытта билсэн иһэбит. Бэйэ-бэйэбитигэр инник билиибитин үллэстэбит. Үтүө сарданан дииллэр Кэбээйи улууһун Сииттэ нэһилиэгэр чөл олох ыйын декадата буола тура бу чэрчитинэн Сииттэбит нэһилиэгэр түөлбэнэн хайыһар күрэҕэ ыытылынна. Күрэххэ оскуола үөрэнээччилэриттэн саҕалаан бэтэрээннэргэ тиийэ күрэхтэстилэр. Күрэх түмүгүнэн кыайыылаах хамаандалар мэдээллэринэн, грамоталарынан биһирэлнилэр. Ити курдук кыра Сииттэбит нэһилиэгэр чөл олоҕу өрө тутааччы элбэхтэр. Онон биһиги киэн туттабыт дииллэр. Үтүө сарданан эфирге Саха сирэ информационный бери. Өлүөхүмэ улууһун дьоно-сэргэтэ анал байыаннай дьайыыга сылдьар биир дойдулаахтарыгар көмөлөрө уҕараабат. Кэлиҥҥи кэмҥэ үтүө хамсааһыҥҥа оҕолор кыттыһан араас малы-салы оҥороллор. Бастаан утаа Чапаева бөһүөлэккэ баар пууҥҥа түбүгүрэллэрэ, билигин улуус хас да нэһилиэгэр үтүө санаалаах дьон дойду туһугар туруулаһа сылдьар байыастарга көмөлөрүн ыыталлар. Дьыл кэминэн көрөн көстүүмнэри тигэн, хаххалыыр сиэккилэри баайан быыстала суох ыыта тураллар. Дьыл кэмин обязательно тутуһабыт. Той тахынан биһиирбит атын ыннара Украинаҕа вообще атын иһир. Ол иһин уолаттартан, передоктартан биһэ постоянно сибээстээхпит бэйэбит уолаттарбытын кытта. Кинилэр хаартыска түһэрэн ыыталлар, видео түһэрэн ыыталлар. Бу иһирбит маннык, маннык туохтар наадалар, маннык өҥ наада диэн кинилэри кытта хуптуу үлэлэһэбит. Өрөспүүбүлүкэ нэһилиэнньэтин 30 бырыһыана тыа сиригэр олорор буоллаҕына, итинтэн 8 бырыһыана тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанар. Маныаха үлэһит илии тиийбэтэ биир сытыы кыһалҕанан ааҕыллар. Билигин үлэ үөһүгэр сылдьар ыанньыксыттар, сылгыһыттар, сири таҥастыыр үлэһиттэр, зоотехниктар, агрономнар ортотунан 60 саастаахтар. Кинилэри солбуйар эдэр киһи ахсааннаах. Онон ыччаты тыа хаһаайыстыбатыгар тардар, бөһүөлэктэргэ олохсутар туһунан киэҥ кэпсэтии Агро университетка буолла. Манна сокуонтан саҕалаан социальнай өйөбүл тыа сиригэр олорор эйгэни тэрийии туһунан ырыттылар. Промышленность эйгэтэ бүгүҥҥү күҥҥэ 152 тыһыынчаны эдэр ыччакка эдэр специалистка предлагайдар буоллаҕына, биһиги бүгү утары уунар тыа хаһаайыстыбатын тэрилтэлэр утары уунар хамнастара ортотунан 50 тыһыынча мурут буолар. Онуттан бу бастатан туран хамнас интэриэһиргэтэр эдэр дьону, олорор дьиэ интэриэһиргэтэр уонна коммуникация условия интэриэһиргэтэр. Онтон биһиги федеральнай бюджеттан баар хайысхалары социальнай выплалары туһанан тураммыт регион өттүттэн эбии үбү көрөммүт условияны тупсарарга үлэни хамнаһы ыытыахтаахпыт диэммит. Онно туора хамсааһын тахсыаҕа диэммит бүгэрэнэбит. Мөлтөхтүк көрөр дьоҥҥо Илин Эҥэр улуустарын бэстибээлэ буолла. Майа сэлиэнньэтигэр 2 күн устата культура, спорт, өйү сытыылыыр, чөлгө түһэрэр тэрээһиҥҥэ Амма, Таатта, Чурапчы, Уус Алдан, Мэҥэ Хаҥалас улуустарыттан 30-ча киһи кэлэн кытынна. Кинилэр араас куонкуруска, спорт күрэхтэригэр, остуол оонньуутугар сатабылы, кыаҕы көрдөрдүлэр, ону тэҥэ быыстапка туруордулар. Бэлиэтээн эттэххэ, бэстибээл сыллата зонанан арахсан ыытыллар. Салгыы Бүлүү бөлөх улуустарга буолуоҕа. Быйыл оһобайдын зонанан тэрийдибит. Целью элбэх киһини туох хаппыт киһи баҕарабыт сөптө. Урут аҕыйах тыалар кэлэллэр этэ. 5-6 эрэ болса. Быйыл бу холобур бу иннигэр Вилюйская группа ыытыппыппыт, онно 4 улуус кыттыбыта. Бүгүн бу Заречный улууса, 5 улуус. Колыманы үрүҥ эһэ оҕолоругар ааты талыы салҕанар. Куоластааһын Роснефть компания ВКонтакте социальнай ситимигэр муус устар 12 күнүгэр диэри ыытыллыа. Бүгүҥҥү күн туругунан куоластааһыҥҥа уопсайа 4,5 тыһыынча киһи кыттыбыт, үгүс киһи Лоокуут уонна Ньургуһун диэн ааттыахтарын баҕараллар эбит. Ону сэргэ Тима уонна Туома диэччилэр эмиэ бааллар. Сорохтор Бүлүү уонна Дьааҥы өрүс аатын биэрээри куоластааһыҥҥа кыттыбыттар. Күрэс түмүгүн муус устар 13 күнүгэр ВДНХ-ҕа Роснефть павильонугар биллэриэхтэрэ. Санатар буоллахха, Роснефть компания Орто дойду зоопаркаҕа баар үрүҥ эһэлэри көрөр-истэр. Сонуммут итинник, үүммүт күн ситиһиилээх, үтүө түмүктээх буоллун. Күндү көрөөччүлэр бит, хаҥа күн биэrini көрөҕүт, онтон биһиги студиябытыгар бүгүҥҥү үтүө күммүтүгэр маҥнайгы ыалдьыппытын уруйдуой халлыы көрсүөххэйиҥ. Ол курдук Кыым хаһыат шеф-редактора Альберт Капрунов кэлэн ыалдьыттыы олорор. Үтүө сарсыардана. Нороолору үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан Кыым норуот тапталлаах хаһыата сандал сааһы көрсө дьэ ааҕааччыларыгар, Саха сирин олохтоохторугар туох хаҥа хонуннаах дьэ кэлэн олороҕун, Альберт? Отон сонун буолара битиду, хуоха буолара битиду билбэппин гынан барыта үгэс курдук баччаларга икки тыһыынча холобур туох икки саҥаарынааҕы бастакы аҥаарына хурутуу хаҕаланар булнаҕа дии. Чэпчэтиилээх хурутуу хаҕаланар. Быйылгы оттон чэпчэтиилээх хурутууну бу муус устар аҕыс күнүттэн 10 аҕыс күнүгэр диэри халҕалан ыытыллар. Саха сирин бары почта халааларыгар тиийэҥҥит хаһыаты бу кыым иһинэн тахсар байдамы буоллун, күрүлгэни буоллун, кыымы бэйэтин буоллун тиийэн хурутуохха сөп, чэпчэтиилээх ыананан. Бу кэмҥэ оттон хыана үгэс курдук муҥутуур түһэр, холу отучча, чодунча бырыһын түһүөн сөп. Онтон балана чэпчэтиилээҕин бүттэ даҕаны хыанан мүрдээн тахсар буоллаа. Бу бүтүн Россия үрдүнэн дойду үрдүнэн ыытыллар акция. Куорат олохтоохторо буллаҕына гор печать киоскаларыгар куорат былаһан тухары баар киоскаларга тиийэн сурутуохтарын сөп, эбэтэр буллаҕына биһиэхэ ааҕааччыларбыт бары билэллэр, эрэдээксийэҕэ мобильнай нүөмэринэн эбэтэр эрэдээксийэ бэйэтин нүөмэригэр эрийэннэр сурутуохтарын сөп. Дьиэттэн тахсыбакка олорон. Били хаастаах дьон эбэтэр ким эрэ кэлэрэ барара үлэтигэр ыктаран кэлэрэ барара уустук буоллаҕынан итинник ньыма эмиэ баар холобур. Оттон үтүө хонуммут диэн маннык Россия барытын үрдүнэн туох да хас эмэ сүүһүнэн тыһыынчанан хаһыат сурунаал тахсар буоллаҕа дии. Олор буоллаҕына сурутууга мэлдьи куоталаһар, күрэстэһэр үгэстээхтэр. Ким элбэх сурутааччылааҕый, ким элбэх ааҕааччылааҕый диэн. Онно Россия барытын үрдүнэн былырыын Кыым хаһыат 17 миэстэҕэ сылдьар этэ сурутуутунан. Сурутуутун ахсаатынан. Эп ол иннэ 25 ситэн онтон 13 буолбуппут. 15 буолбуппут, онтон быйыл буллаҕына 13 буоллубут. Эдьэ, үчүгэй дии, үһэ Бүтүн Россия үрдүнэн. Анаан көрөн, бу эгин араас ити комсомолкалар буоллун, наивтар буоллун, те туох российская газета туох да мөлүйүнэн тиражтаах хаһыаттар була. Ол гынан баран те хурутуулара холобур бу биһиэхэ кинилэри кытта биир тэҥҥэ турар. Биир таһымҥа таҕыстыбыт, уон иһинэн таһынан киирдэхпит диэп. Ити буллаан тугуй ити буллаҕына хаха дьоно ааҕарын туоһулуур. Хаха дьоно билигин даҕаны бу хаһыакка наадыйар, информацияҕа наадыйар, төрөөбүт тылынан ааҕыан, хонуну истиэн, билиэн, көрүөн баҕарар ол буллаҕа дии. Ол иһин бастатан туран ол иһин биһиги көрөөччүлэрбитигэр эһиэхэ улахан махталбытын тиэрдэбит холобур. Эһиги баар буолаҥҥыт биһиги баарбыт, биһиги үлэлиир-хамныыр буоламмыт эһиги буоллаҕына хахалы төрөөбүт тылгытын сонунуттан тахсар истиҥ махталбытын тиэрдэбит. Итиһин. Оннука. Уонна көрөөччүлэри, бу ааҕааччылары кытта көрсөр ураты хаҥа хонунтан хонун проекттары бэлэхтиигит. Оннуттан бу хаас сайын өссө туох проекттаах олороҕутуй? Халлаан ылааҥытыйан барда даҕаны күммүт уһаан барда даҕаны биһи айаҥҥа сылдьар үгэстээхпит. Хас да улуускаттан айаҥҥа сырыттыбыт. Бу бүгүн сорох кэллиэгэлэрбит Нам улууһугар айаннаан иһэр буолуохтаахтар. Намҥа холобур бүгүн Бастыы Хомустаахха, Бартыһааҥҥа уонна Никольскайга сылдьыахтар. Онон Бартыһааннар Никольскайдар уонна Хомустаах, Бастыы Хомустаахтар көрөр буоллаххытына бүгүн кымнарга тиийээриҥ, көрсөөрүҥ уонна ыйытыгын биэрээриҥ. Уонна оттон биир санатыам этэ. Биһиги ааспыт бу сыл бастакы аҥаарынааҕы хурутууга хаһыаты уруппут ааҕааччыларбытыгар махталбыт бэлиэтин маннык харысхал магнитик бэлэхтиэх буолбуппут. Онтубут дьэ таҥыллан барыта ааҕыллан хас эмэ тыһыынчанан буоллаҕа. Уонунан тыһыынча ааҕыллан дьэ тыырыллан кэлэр нэдиэлэттэн саҥалаан кыралаан тиийэн барыаҕа диэн. Түҥэтэн, аалыктар. Түҥэтэн барыаҕа оннуттан бу буолаары турар саҥа хурутулаахтар онно үгэс курдук эмиэ бириистэр баар буолуохтара, холобур хаһыакка хуруппут дьон били туохха бириискэ тиксэрин курдук. Ото итини нэһилиэнньэни кытары көрсүһүү диэтин, айан сырыы диэтин, маныаха бу почтаннан айан сырыы, бу хаһыат тиийиитэ оттон эмиэ биир сүрүн кыһалҕа дьон этэр батта. Ити чааһыгар оттон хайдаҕай? Холобур, бии почтаны кытта мэлдьи бииргэ үлэлээбитэ. Петр Владимирович Птицын халайааччылаахтан Саха сирин почтатын кытта биһи ыкса үлэлэһэбит. Хомойуох иһин буллаҕына былырыын былырыын буолбата кэккэ сылларга хорох нэһилиэктэргэ почта дэрбэһэ буллубуттара. Холобур, чэ Чурапчы хорох нэһилиэктэригэр Нам буоллун чэ инник улуустарынан хабыллан хаалбыттара. Кыра точкалартан баҕар дьиэ-уот кыһалҕата буолуо, баҕар тугун билбэтим буллаҕа. Ол гынан баран те үөрэрбит диэн хорох нэһилиэктэргэ ол сабыллыбыт почталары сөргүтэн эрэллэр үһү диэн биһиттибит. Ити буллаҕына оннуттан сыыйа баайаннык барыта холобур арыллан бараллар буолар биһиги үөрүөхпүт. Тоҕо диэтэххинэ почта хуох үригэр дьон информацияттан матар. Матан хаалар. Буоттан информацияны ылыы уонна информацияны ылыы бырааба диэн ити этэргэ государство сокуоннарынан мэктиэлэнэр туох буоллаҕа дии. Онотон кэнники биримэҕиттэн ыччат буоллун хаһыыта аахпата биллэр биллэр буолла. Дьон олоннугар эһиги дьэ социальнай ситимнэргэ бары информационный туох IT диэбит курдук ча араас балаһаларга баргыт ол туһунан. Оттон социальнай ситимнэргэ барытыгар биһи үлэлии олоробут. Онуттан ыччат эрэ буолбаккатын хүрүннээн орто хаастаах киһи көр итинникке баллаҕын арааһата ыччат киһи бэйэтэ үүнэн тахсыахтаах быһылар. Информацияны ылынарга уонна холобур суолталаах хонун ылынар. Ол ким эрэ ханнар үҥкүүлээбитин туойбутун туһунан ыччат дьон оннугу эргиилдэр бөҕө булдаҕа. Ким эрэ ханнар хайыптаабыт, ким эрэ ханнара тугар гыммыт. Ол интириэһинэй кинилэргэ. Ол гынан баран ыччат дьон хаас били отуччаларга хүббэлэрин ааһан бардахтарына сыыйа олоҕуран хайаан итинникке кэлэллэр эбит син бир. Оннук дьоҥҥо ол социальный хитим суолталаах. Төрөөбүт тылынан суруйар. Ким бир хаһыаттааҕар будан түргэнник тиийэр буоллаҕа дии. Ол же телеграммын ВКонтакте буоллун, чэ чэ уонна барытыгар араас туохха барытыгар. Сөп. Инэн хиэттерен саамай сурутар бөлөхтөр ханнык буолаллар? Саамай хурутар улус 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 буоллаҕа дии. Хаама хурутар туохта харбаҕа уоттан мээн хаҥалас. Кини буоллаҕына нэһилиэнньэтэ элбэх, инньэ гынан хурутааччытын ахсаана элбэх. Онтон буоллаҕына Бүлүү, Ньурба, Хунтаар кэлэллэр. Ити эмиэ хүрбэ биэстэн таххалыы тыһыынчалаах, хүрбэ биэс кэриҥэ тыһыынча нэһилиэлээх улуустар кинилэр араа-бараа буолаллар. Үөһэ бүлүүлэр онно туһуохтар туҕар. Дьоҥҥум эрэтэн мөҕөн биэрэр. Уонна оттон илин эҥээрдэр киин улуустар ити курдук бары иһин араа-бараа буолаллар. Биллэн турар, хаамай аҕайа хурутуу хоту, хоту баар эптин. Итиннеттон бу инфраструктура даҕаны хуох, кэлиитэ барыта даҕаны уустуктардаах, оннуттан ол иһин хойутууллан диэн. Билигин урукку курдук сыана барыта тэҥ буолан турар. Дьэ онон күнүн доҕоттор бу муус устар аҕыс күнтэн 10 күнүгэр диэри чэпчэтиилээх декадаҕа хурутуҥ, кыымы, байдамы күрүлгэни диэх. Сөп, дьэ биһиги Альбертка махтанабыт, кэлэн кэпсээбиккэр, сырдаппыккар үтүө күнү баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, хаһыаты, кинигэни элбэхтэ ааҕыахха, оннуттан киэҥ билиилээх, киэҥ көҕүстээх дьон буолуохха. Оннук диэн тураммытыттан бу университеппыт Юность стадионун чэпчэки атлетикаҕа манеһын дьоро күнэ буолла. Ол курдук спорт сахалыы көрүҥнэрин сайыннарыга маҥнайгы хардыылары оҥорбут маастар нуормаларын киллэртээбит, наукаҕа тиспит, күүскэ пропагандалаан аан дойду киэҥ эйгэтигэр таһаараары ситиспит педагогическай наука доктора, профессор, Арассыыйа уонна Саха Республикатын физическэй культураҕа уонна спортка үтүөлээх үлэһитэ, тренерэ Василий Пантелеймонович Кошнев кэриэһигэр атах оонньуутун турнира Саха сирин күүстээх атах оонньооччуларын куспуһиттарын муста. Көрүөххэйиҥ. Университет Юность стадионун чэпчэки атлетика манеһыгар дьоро күн буолла. Спорт сахалыы көрүҥнэрин сайыннарыыга маннайга хардыылары оҥорбут, маастар нуормаларын киллэртээбит, наукаҕа тиспит, Күүскэ пропагандалаан аан дойду киэҥ эйгэтигэр таһаарар иһитиспит педагогическай наука доктора, профессор, Россия уонна Саха Республикатын физическэй культура уонна спорка үтүөлээх үлэһитэ, тренерэ Валерий Пантелеймонович Кошнев кэриэһигэр ата оонньуутун турнира Саха сирин күүстээх ата оонньооччуларын түмтэ. Человеком, который создал вот такую науку о национальных видах спорта, когда мы в 2001 году по инициативе Сахада Спорт создали отдельную кафедру по национальным видам спорта, которую он возглавил. И в результате этого у нас очень много остепененных людей, которые действительно на основе национальных видов спорта делают свою уже научную карьеру. Созданный им музей спорта, который пропагандирует высокие идеалы спорта. И я думаю, что спорт – это огромная часть жизни многих людей. И очень рады тому, что вот сегодня мы видим очень красивых мужчин, красивых девушек, да, и Валерий Пантелеймонович, конечно, был бы доволен, потому что в этом я вижу результат его труда. Валерий Пантелеймонович Кошнев күнү-дьылы мүччү туппакка спорт национальнай көрүҥнэрин сайдыыларыгар кэмигэр суолта биэрэн, бүгүҥҥү аныгы үйэ ыччаттара илии-атах оонньууларынан утумнаахтык дьарыктаналлар. Былыргы төрүттэрбит бэлэхтээн хаалларбыт илии-атах оонньууларыгар хапсаҕай мас тардыһыыта, кылыы, саҥа куоба оонньууларыгар өтөр-наар ылыллыбатах үрдүк кирбиилэри ылаттыыллар, сөҕүүнү-махтайыыны үөскэтэллэр. Быйылгы турнир эксперимент быһыытынан ураты быраабыланан ыытылынна. Спортсмен тирэммит сириттэн ааҕабыт. Заступ, заступ диэн конечно контрольный бар. Ол гаман заступ линиятыгар тиийбэккэ холобур 5 сантиметр тиийбэккэ ыстанаана ол 5 сантиметр киниэхэ ааҕаллар. Ол ыстаммыт сириттэн ааҕааһын буолар. Ол иһин буоллаҕына чистый результаттарын көрдөрөллөр спортсменнар. Онон Табы кыратык долгуйалар быһыылаах, ол гынан баран үрдээх интэриэһинэй саҥа сүүрээни холуораан ойдуо киирээри турар биһиэхэ эмиэ бэйэбитигэр атах оонньуулар апробацията диэрбит миэнэ бар эмиэ үрдээх кэрэхсэбиллээх диэнибин. Ата оонньуутугар күрэхтэһээччилэр ойоллоругар туостар икки ардыларын уларытан ыраатыннаран иһэллэр. Ини гынан ыраах-ыраах тэлгэтиллэн ууруллубут туостары кэрэтэннэр, кылыыһыттар көдөрүүлэрэ да үрдүк буолла. Сэттэлии ойууларга Горнай аатыттан кыттар Чурапчы маастара Кай Адамов кылыыга 30 метрэ 39 сантиметры, ыстаҥаҕа 30 метрэ 4 сантиметры түһүтэлээн бастаталаата. Ити көрүҥнэргэ Мэҥэ Хаҥаластан Игорь Скрябин, Сергей Захаров, Уус Алдантан Ньургун Сокольников иккис үһүс буолуталаатылар. Тааттаттан куобах рекордсмена Андрей Васильев сөбүлүү көрүҥэр бу даһырыыга бастаата. 26 метр 79 сантиметр куобахтаан чемпионнаата. Куобахха иккис миэстэни Кэбээйи дэгиттэр маастара Яков Дмитриев, үһүс миэстэни Кай Адамов ылаттаатылар. Үс көрүҥ түмүгүнэн троеборьеҕа Кай Адамов 85 метрэ 87 сантиметр көрдөрүүлээх абсолютнай чемпионунан буолла. Мэҥэ Хаҥаластан Сергей Захаров иккис, Уус Алдантан Ньургун Сокольников үһүс бастыҥ көрдөрүүлэннилэр. Сахабыт сиригэр ата оонньуута сайдар кэскилэ улахан. Чөл, чэгиэн чэбдик туруктаах уонна чөл олоҕу биһиги тутуһуохха диэн ыҥырабыт. Онтон биһиги биир идэлээхпит Дьулус Иванов бу күннэргэ кини промышленность бу үлэлиир, эйгэлиир ыччатын, дьонун-сэргэтин күүстээхтик сырдата сылдьар. Маныаха кини Накыҥҥа ырыытыттан көрүөххэ. Накын диэн сири үгүстэр истэн билэр буолуохтааххыт. АЛРОСА компания улахан сир баайдаах вахта бөһүөлэгэ буолар. Биһиги Навахт 14 ру бырайыак нөҥүө кэлбит дьону ырдатар сыаллаах бу сиргэ кэллибит. Дьоҕус бөһүөлэккэ икки мэндиэмэннээх уопсайдар, эрчиллэр тренажернай хаала, саҥа баараҕай спортзал, бэл диэтэр таҥара дьиэтэ баар. Күн доҕоттор, биһиги Накыын сиригэр-уотугар кэлэн турабыт. Бастакы учаастакка уонна баарбыт. Бу манна мин кэннибэр үлэ көстүү оргер курдук икки погрузчик уонна аҕыс кыра кыамталаах Белаз массыыналар күн-түүн күүскэ үлэлии сылдьаллар. Навах 14 бырайыагынан кэлбит Семен Каракин туһунан бүгүн биһиги эһиэхэ кылгастык сэгэтиэхпит, сырдатыахпыт. Кини манна үлэлээбитэ биир ый буолбут. Дьэрэн билин Семен массыынатыгар биһиги киириэхпит. Бастаан киир онтон мин ду. Семен Карай, хайдаҕай уонна хаҥа кэлэн бараҥҥын? Шү, шү бай, блядь. Того шү. А, шү. Того Семен, массыынан ханныгый дьоҕус соҕус дии? А, кыра, кыра. Кыра беласи буолар да. Так. Саҕалааччыларга чоҕуна маннык кыраны биэрэллэр, онтон улаатар дии. Вот, астаах өртүллэшилэ көннүк болар. Семен биир ый үлэлиир, биир ый сынньанар. Барар-кэлэр айанын үлэтэ төлүүр. Бу иннинэ атын вахтаҕа үлэлээбит буолан, вахта диэн тылы истэн эрэ билэр буолбатах. Саамай сөбүлээбитэ олорор условиены. Барытын хааччыйалларын чэй иһэ-иһэ хайҕыы кэпсиир. Бу иннинэ ханна үлэлиир Бу иннинэ эрдэ туохха вахтаҕа бодойбоо диэбитим. Ата практика курдук Прови-ресурска Беласкини үөрэммитим. Онтон практикалана барбытым Бодойбо Иркутскайга. Онно ол сезон бүтүөр дылы үлэлээбитим 4 ый. Онтон кэлэн Маза Навара үлэҕэ киирбитим. Онно үлэлээбитим түөрт заезд. Онно атын туохха үлэлээбитим ГРП иэҥҥэ ГРПларга атын массыына. Онтон бүтэһикпэр кыратык илаастаабытым уонна тэрилтэ үлэлээбитим. Онтон кэлэн баран дойдубар онтон уоппуска баран баран манна кэлбитим. Уоппуска баран устунан Ото бу миэстэ баар диэбиттэрэ. Алроса Намаахты 14 мин таян ыыппыттар. Кинилэр короче. Ыҥыран дьэ. Алросаҕа миэстэ баар онно бараҕын диэннэр. Онон кэлэн киирэн хаалбыт. А так үчүгэй үчүгэй баайы. Биир Условия үчүгэй буолар. Очоҕуна бэйэн эрдэ бу холбура Белас инженер үөрэммит буолаҥҥын вахтаҕа үлэлиибин диэн маннык сыл-сорук. Ото уруккатта сыллаах хатым буолла. Ата вахтаҕа үлэлиин ханнык эмэ атын дьаҕа үлэлии сылдьыбытын? Оохнар, ооппарбын. Ээ диэ. Оччоҕуна олох хаамай идэҕэр кэлбиккин били. Үрдүк чыпчаалга диир курдук да. Кэллин уну хайдаҕый? Олорор сирин, условия. Барыта шөй Да? Хамнаһа шөй да? Ата хамнас пока ала иликпин булла. Ээ, хаҥа кэллэҕин дии. Ата туох дииллэр, үчүгэй дииллэр дуо? Үчүгэй дииллэр оттон төһө сүүрэрбитинэн, хайыырбытынан биһи сүүрүүбүт элбээбэһэр. АЛРОСАҕа ыччаттар элбэхтэрин этэр уонна саха ыччатын үлэҕэ ыҥырар. Чахчы үрдүк хамнастаах улахан бөдөҥ компанияҕа үлэлиэн баҕалаах элбэх. Саха сириттэн да буолбатар, атын регионнартан элбэх киһи кэлэн үлэлиир. Сахалар дьэ элбээн эрэбит диэн көрсүбүт дьоммут этэллэр. Оттон манна кэлэр киһиэхэ баҕа наада баҕа. Киһи бэйэтэ баҕарар буоллаҕына кэлэр. Спокойно кэлэҕин, үчүгэй. Туох да ыарахан оһо. Блин, промышленно сайдыы, хайдыы баа буолан эрэр. Эдэр ыччат ылсыан наада манныкка. Киһи спокойно үлэлиир үлэтэ. Ыччаттар кэлэн үлэлээн, үчүгэй баҕайы. Накыын сирэ-уота чахчы үлэһиткэ табыгастаах буоллун диэн үчүгэйдик оҥорбуттар, оҥороллор даҕаны. Толору хааччыллыылаах, кухнялаах, киэҥ сынньанар сирдээх, сылаас уонна ыраас уопсайдар сотору-сотору тутуллан үлэҕэ киирэллэр. Өссө аҕыйах бириэмэ күүттэхтэринэ улахан баанньык, лааппы тутуллан үлэлээтэҕинэ, үлэһиттэр условиялара өссө тупсуо. Баҕалаахтар Навахт 14 бырайыак көмөтүнэн промышленнай тэрилтэҕэ үлэлиир кыахтааххыт. Сиһилии Навахт 14.рф сайтка киирэн билсиҥ. Дьулус Иванов, Арсен Степанов, Харысхан Бурнашов, Ньурба, Накыын вахта бөһүөлэгэ. Күндү көрөөччүлэрбит Навахта 14 бырайыгынан бараҥҥыт эһиги эмиэ саха бырмысланнаһайдарын туһугар үлэлэһиэххитин сөп. Онтон биһиэхэ студиябытыгар кэлэн Хасын муус устар 12 күнүгэр «Работа России. Время возможностей» диэн үлэ дьарбаҥката тыллаары турар. Ол туһунан биһиэхэ кэпсии-ипсии сырдата кэллэ. Саха Республикатын нэһилиэнньэ дьарыктаах буолуутун судаарыстыбаннай кэмитиэтин бэрэссэдээтэлин солбуйааччы Георгий Иванович Борисов. Үтүө сарданан. Георгий Иванович үтүө сарданан. Хасын бүтүн бу Арассыыйаҕа оттон араас бириэмэлэринэн, онтон биир күн бу үлэ дьаарбаҥката дьэ үлэтин хаҕалаары турар эбит. Ким баҕар манна кэлэн бэйэтэ оттон идэтин даҕаны, үлэтин даҕаны уларытыан сөп буоллаҕа дии. Хасыҥҥаттан буолар диэтибит. Хас чаастан, ханнык хайысхаларынан? Кырдьык, асын муус устар 12 күнүгэр биһиэхэ республикабыт үрдүнэн бүтүн Россияҕа ыытыллар үлэ булуу дьаарбаҥката тэриллиэхтээх. Бу дьаарбаҥка былырыыҥҥаттан ыытыллар. Онно тэрийээччи быһыытынан Россиятааҕы үлэ министерствота буолар. Былырыын уонна быйыл икки этабынан ыытыллар. Хасын маҥнайгы этаба региональнай диэн очнай эрэ этап буолар. Онтон иккиһэ бэс ыйын 28 күнүгэр онно очнай уонна үксэ заочнай буолуоҕа онлайн. Хасын ити эппиппит курдук республика үрдүнэн 10 чаастан бу дьаарбаҥка арыллыаҕа барытыгар арыллыстарга барыларыгар. Онтон Дьокуускай куоракка ити биһибилэр квартал труда диэн креативный кластербытыгар Труда уулусса биир А дьиэтигэр саҕаланыаҕа. Онон баҕалаах кыттыан баҕалаах үлэ көрдүүр дьону онно кэлэргитигэр ыҥырабын. Бу дьаарбаҥкаттан кыттыан баҕалаахтар регистрацияланыан эрдэттэн регистрацияланан баҕалаахтар биһи дьарыктаах буолуу судаарыстыбаннай кэмитиэтин сайтыгар эбэтэр социальнай сеттэрбитигэр телеграм-каналга киирэн QR-кодунан регистрацияланыахтарын сөп, бэлиэтэниэхтэрин сөп. Онтон эбэтэр хасын бу квартал труда кэллэхтэринэ, онно эмиэ онлайн сразу оттон онно уже регистрациялааһын эмиэ барар. Вакансиялар тустарына? Вакансияларына бу дьаарбаҥкаҕа республика үрдүнэн уопсай 200-тэн тахса үлэ биэрээччи билигин регистрацияланна, регистрация үсэ халҕанан бара турар. Билигин буолла телевизорынан көрөн баҕар кыттыан баҕарбыт үлэ биэрээччилэр баар буоллахтарына эмиэ биһи сайтыга киирэн регистрацияланан эрдэттэн бэлиэтэнэн кэлиэхтэрин сөп. Уонна туох бу 200 киһи компания үлэ биэрээччи билиҥҥи туругунан 8 тыһыынчаттан тахса вакансияны биэрдэ. Биһи базабытыгар 10 тыһыынча вакансия бар билигин. Ол вакансиялартан оттон баһыйар ахсаана элбэҕэ туох промышленность өттүгэр, доруобуйа харыстабылыгар, үөрэҕирии, транспорт, тутуу өттүгэр буолар. 60 бырыһыана вакансияттан барытыттан 60 бырыһыана үлэ профессияларынан буолар. Ол холобура суоппардар, спецтехника машинистара, электромонтердар, слесардар, повардар, рабочайдар. Онтон онно сварщиктар эмиэ бааллар. Онтон ити хаалбыт 40 бырыһыана орто уонна үрдүк үөрэхтээх специалисттэр. Инженердер, быраастар, сиэстэрэлэр, араас мастердар, техниктар киирэллэр. Итиннэ бу вакансияны көрө барар киһи кини эрдэттэн бу резюмелаах докумуоннарын илдьэ барара ордукту эбэтэр баран көннөрү билсиэн, онтон докумуоннарын ыытыан сөп дуу диэн. Инне оттон резюме бар буоллаҕына, резюме илдьэ кэлэр биллэн турар ордук. Манна аразы үлэ биэрээччилэр кытта сирэй көрсөн олорон консультациялыахха сөп, сиһилии кэпсэтиэххэ сөп, туох хайдах бу үлэ вакансията баарын. Уонна онно сөп түбэһэр буоллаха, он бу үлэ биэрээччилэр түттэн интерес эмиэ үөскүүр буолла бу резюмени аразы туттарар гына. Резюме суох буоллаҕына, онно биһи дьарыктаах буолуу кииннэрин специалисттэрэ эмиэ олоруохтара. Олор буоллаҕына ыарырҕатар буоллахытына резюме толорорго консультациялаан биэриэхтэрэ, көмөлөһүөхтэрэ. Онутун дьаарбаҥкаҕа бу бэйэҥ идэҕинэн атын үлэлэри эмиэ булуохха сөп дуу диэн. Холобура билигин үлэлии сылдьар киһи. Оннук, оттон бу дьаарбаҥка үлэтэ суох эрэ дьон буолбакка, үлэлии сылдьар дьон бэйэлэрэ тугу эрэ үрдэтинэн атын тэрилтэҕэ көһүөхтэрин баҕарар буоллахтарына, үрдүк хамнаска көһүөхтэрин баҕарар буоллахтарына, эмиэ биир туох буолар. Онтон били көмөлөһөр тэрээһин буолар. Онон буоллаҕына инник интириэһиргиир дьоннор эмиэ кэлэннэр кыттыахтарын сөп, интириэһиргиэхтэрин сөп, үлэ биэрээччи эппитин курдук элбэх. Онон буолла сөптөөх идэни булан бэйэлэрин хамнастарын эмиэ үрдүк хамнастаах үлэҕэ көһүөхтэрин сөп. Биллэр холобура улахан компаниялартан холобурдаан эттэххэ. Төде эппитим курдук промышленный компаниялар эмиэ элбэхтэр, Алроса да бар, Алмаз, Алмаз Анабара да бар, ЯТЭК бар, Прогноз бар, бюджетнай тэрилтэлэр эмиэ бааллар, элбэх доруобуйа харыстабылын тэрилтэлэрэ бааллар, балыыһалар. Тэнник элбэх манна Дьокуускайга уопсай 100чэкэ тэрилтэ бар. 100чэкэ тэрилтэ. Сөп, хасын буолар диэтибит, үлэ кварталын дьиэтигэр хасын 10 чаастан дии. Хасын 10 мүнүүттэн кэлэн уже регистрацияланыахха сөп, уонна буолар кэмэ 10-тан 2 чааска дылы. Аха. Онтон оскуола оҕолоругар профориентационный курдук диэн эмиэ баар этэ дии бу бүтэрээри дьер оҕолорго. Үлэ биэрии дьаарбаҥкатын иһинэн өссө үөрэх миэстэлэригэр дьаарбаҥка эмиэ буолар, туспа. Онно буоллаҕына биһи Сахабыт республикатыгар бар үрдүк үөрэх уонна орто анал үөрэх кыһалара бары кэлэллэр. Манна буоллаҕына бу Дьокуускайга бар уонна Дьокуускай эргин бар тэрилтэлэр кэлэннэр эмиэ оҕолорго профориентационнай уонна ханнык идэлэринэн кииннэр ылалла үөрэтэллэрин эмиэ сиһилии кэпсэтэллэрэ, мастер-класстары көрдөрүөхтэрэ. Олус үчүгэй. Сөп. Георгий Ивановичка махтанабыт, бэртээхэй сырдатыыҥ иһин уонна Үтүө күнү баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, күн хассын эһиги квартал дьиэтигэр бараҥҥыт бу идэ, үлэ таһымын үрдэтэргэ буоллун, саҥа үлэ көрдүүр дьон кыттыаххытын, көрүөххүтүн сөп. Күндү көрөөччүлэр бит этэн баран эҕэрий хинньинэ көрөн баран чыпчылайыы хинньинэ хайыы үйэҕэ биһиги биир чааспыт устан аһа уста онтон өссө даҕаны биһигинниин биир чаас бииргэ буолуҥ диэн ыҥырыахпытын баҕарабыт андалаҕытыгар хэлэлии олороҥҥут үүттээх чэгитин куттан саҥа күн биэриини көрүҥ. Аха, онтон үлэҕэ, үөрэххэ турунар дьоммутугар биһиги бу күн таһаарыылаах уонна көдьүүстээх эрэ буоларгар баҕарабыт. Сырдык санаанан салайтараммыт сааскы ылааҥы үтүө күммүтүн бэт диэн чэпчэкитик, холкутук уонна үтүө түгэннэрдээх үтүө сонуннаах эрэ көрсөргүтүгэр баҕарыа этибит. Онтон биэрибит иккис түһүмэҕэр бүгүн биһиги төрүччү кэмпириэнсийэтин уонна Амма оҕолоро ситиһиилээх оҕолоро бүгүн биһиэхэ кэлиэхтэрэ. Күндү көрөөччүлэрбит бука барыгытын сандал сааспы салаллан кэлбитинэн ититик истинник эҕэрдэлиэхпин баҕарабын онно барыгытын хырдыгынан эрэ дьайыһыдьыаххайыҥ диэн ыҥырабын. Билигин күн-дьыл туруга. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн сарда 6 чааска киин улуустарга 6-8 градус тымныы күнүһүн хэттэ 3 градус сылаас буолуоҕа. Илин эҥэргэ хэттэ 12 градус тымныы күнүһүн хэттэ 4 градус сылаас буолуоҕа. Соҕуруу улуустарга сарда 6-га хэттэ 9 градус тымныы күнүһүн 6 4 градус сылаас буолуоҕа. Бүлүү умнаһынан сарда 6 чааска 1-2 градус тымныы күнүһүн 2-5 градус тымныы буолуоҕа. Өлүнэ алын тардыытын сарда 6-га 2-5 градус тымныы күнүһүн 2 градус сылаас, 11 градус тымныы буолуоҕа. Арҕаа улуустарга 1-4 градус тымныы күнүһүн 7-3 градус сылаас буолуоҕа. Халыма Индигир улуустарыгар сарда 6 чааска 7-14 градус тымныы күнүһүн 1-5 градус тымныы буолуоҕа. Дьааҥыга 0-9 градус тымныы күнүһүн 4 градус сылаас, уонна 0 градус буолуоҕа. Хотугуларга улуустарга 18-7 градус тымныы күнүһүн 17-26 градус тымныы буолуоҕа диэн иһитиннэрэллэр. Туймаадаҕа Дьоллоох Дьосу корпутыгар сарда 6 чааска 14 градус тымныы халгын баттаһана 745 мм тэннэспит. Күн сото корпутыгар тыала хуох буолуоҕа, күнүһүн 5-7 градус сылаас буолуо диэн Саха сирин күнү кэтээн көрөр киин сайт иһитиннэрэр. Чэбдик чэппиэр күн чэгиэн туругу санаа көтөҕүллүүтүн үтүөнү эрэ түстүүрүгэр баҕарабыт билигин хассыардааҥы республикабит сүрүн сонуннара. Үтүө сырдынан эфирге Саха сирэ информационный бери. Владивостокка бар Саха сириттен төрүтте канал байынны жайы кыттыылаахтарыгар гуманитарный көмөнү тиксердилер. Бу тэрээһини волонтердар, уопсастыбаннай тэрилтэлэр уонна биир дойдулаахтарбыт сүрүнүүллэр. Ордук араас туттар малы-салы эми тому тиэртилэр. Тустаах көмөнү инники кирбиигэ сылдьааччылар. Итиэннэ госпиталларга сытар бааһырбыт саллааттар тутан мактаннылар. Биһиги постоянно представительствует круг гуманитарный грузтары аҕалан уолтарга тиксэрэр. Специальный военный операцияга кыттаһаллар уолтар манна билигин эмтэнэллэр ранение реабилитацияны булактарына кинилерге бардырыр биһиги обществоларбыт, биһиги волонтердарбыт, Саха волонтер общество Якутия с тобой игин биһиэхэ мал ыыталлар. Бу хотортоҕута эмиэ үһэ бүлүү бүлүү балыксыттара диэн элбэх баҕайы балык аһаныппыттара. Оны биһиги уолтарга тиксэрэбит, уолтарбыт үөрэллэр аҕай. Саха сириттэн бэйэбит аспытын иһиибит, бэйэбит аспыт балыкпыт кэлэр диэн үөрэллэр. Доруобуйаларынан хааччахтаах дьон харгыһа суох сылдьалларын туһугар уончака сыл иһигэр республика үрдүнэн 500-тэн тахса социальнай эбиэккэ пандуһу кэлээскини таһаарар анал либи оҥордулар. Ордук үөрэх социальнай харалта итиэннэ доруобуйа харыстабылын эбиэктэригэр баар буолла. Онно анаан 600-тэн тахса мөлүйүөнү ороскуоттаатылар. Бу туһунан үлэ уонна социальнай сайдыы министрэ Елена Волкова иһитиннэрдэ. Өлүөхүмэ улууһун Улахан Мунку бөһүөлэгэр Габышевтар дьиэ кэргэн бэйэ аһыттан үөлүттэн араас амтаннаах аһы оҥорон таһаараллар. Ол курдук пельмени, тиэнэ сүөһү, сылгы этин, балыгы, халбаһыыны ыыһаан, биир дойдулаахтарын сибиэһэй аһынан хааччыйаллар. Үксүн сакааһынан үлэлиир буолан, күн аайы биэһин килэттэн элбэҕэ суох аһы-үөлү оҥороллор. Бэлэм пакеттаах ас кырата үс ый устата турар. Дьиэ кэргэн 2020 сыллаахха тыа хаһаайыстыбатын министиэрсибэтэ ыыппыт граныгар кыттан, бырайыактара биһирэммитэ. Салгыы хаһаайыстыбаны хаҥатар, бородууксуйаны дэлэтэр былааннаахтар. Инники былаан диэн мин кэҥэтэр туохта былааннаахпын. Унтах үөһэ бу орборум үрдэр учаастак ылбытым. Документы разработки. Онно улахан туох тутаарным где-то биир сиргэ бартын муһан үлэлэтэр курдук. Маннык кыра-кыра буолбакка бартын биир сиргэ мунньан оннук объект туттаарынан. Быйыл Мирнэйдээҕи политехническэй институт тэриллибитэ 30 сылын бэлиэтиир. Бу кэмнэр тухары институт үс тыһыынчаттан тахса исписэлииһи горнай, нефтегазовай уонна электроэнергетика хайысхатыгар бэлэмнээн таһаарда. Күн бүгүн онно 400 устудьуон күнүскү, 200 кэриҥэ эдэр киһи кэтэхтэн үөрэнэр. МПТ-бар махтаныам этэ. Кини миэхэ маннык элбэх возможность биэрбитигэр. Тоҕо диэтэргин, бастакы курска кэлэрбэр мин сири дойдуну көрбөтөх, английскайым мөлтөх оҕо кэллэҕим дии. Но бу биһиги институппут кыра да буоллар, студеннарыгар элбэх билиини, онно киэҥ аартыктары арыйан биэрэр диэхпин. Миигин улахан киһи гынан улаатынарбытыгар махтанабын улаханнык. Мэҥэ Хаҥалас улууһуттан бастакы хоккеист, Эллэй Боотур спорт комплекс хоккейга бастакы тренердэриттэн биирдэстэрэ, Металлург сүүмэрдэммит хамаанда чилиэнэ Александр Кычкин сырдык аатыгар Майа уонна Хара оскуолаларын икки ардыларыгар хоккейга турнир буолла. Күрэхтэһиигэ түөрт хамаанда кытынна. Эдэр хоккеистарга анаан Дьокуускай куораттан Мэҥэ Хаҥалас Манчаары хамаандатыттан маастар-кылаас көрдөрдүлэр. Чөл олоҕу, спорду көҕүлүүр хоккейга тыҥааһыннаах киирсиилэр буоллулар. Түмүккэ бириистээх миэстэлэри Майа орто оскуолалара үллэһиннилэр. Бу бүгүҥҥү оонньуубут биһиэнэ Александр Кычкин сырдык кириэһигэр буола турар. Сыл ахсын ыытабыт. Бу биһиги биир дойдулаахпыт Майа Майаттан төрүттээх Майа олохтооҕо Череповец куоракка тиийэн улахан металлург командаҕа оонньуу сылдьыбыт биһиги биир дойдулаахпыт сырдык аатыгар кини аатынан оонньуу буолар уонна бу биһиги ыччаттарбыт чөл олохтоох сибиэһэ алгыҥҥа элбэхтэ сылдьар спордунан дьарыктанар буолалларыгар көҕүлээммит бу тэрээһини ыытабыт. Бу чаастаах сонуммут итинник үүммүт күҥҥэ ситиһиини баҕарабыт. Саха сирин информационнай сулууспа үлэһиттэрэ махтанабыт. Онтон биһиги WhatsApp нүмербит итиэннэ үлэлии турар 8914 279 22 62 нүмергэ эһиги истиҥ эҕэрдэлэргитин, илдьиттэргитин, ыйытыыларгытын уонна тыа сиригэр туох онон буола турарын ытыаххытын сөп. Эҕэрдэлэри этиэххэ. Күндү оҕобутун Дмитрий Ивановиһы күн сирин көрбүт күҥҥүнэн эҕэрдэлиибит дииллэр. Ситиһиини дьиэ кэргэҥҥэр дьолу баҕарабыт. Ыалдьыбакка тэҥҥэ сылдьаргар, үлэҕэр кыһамньыгынан дьон махталын, тапталын ыла тураргыттан биһиги үөрэбит. Эҕэрдэни кытта дьонуҥ Тааттаттан, Чурапчыттан, Дьокуускай куораттан бүгүн төрөөбүт күнэ Намнааҕы реабилитационнай кииҥҥэ медигынан үлэлиир диэн эҕэрдэлэрин ыыталлар. Салгыы этэр буоллахха, тапталлаах сиэммитигэр, уолбутугар, убайбар бырааппытыгар, Үөһээ Бүлүү Үөдүгэй нэһилиэгэр олорор Никифоров Андрей Денисовичка төрөөбүт күҥүнэн эҕэрдэ истиҥин ыытабыт, ыарыы ыалласпатын, тумуу тумуннун диэн туран үөрэххэр үрдүк ситиһиилэри, дьоллоох оҕо сааһы баҕарабыт. Эйигин кытта Үөһээ Бүлүүттэн ийэҥ-аҕаҥ, эдьиийдэриҥ, балтыҥ, эбэҥ, эһэҥ. Дьэнньэ диэн тураммыт билигин сарсыардааҥы гороскоппутун көрүөххэ. Хой, улахан бырайыагы ылсартан куттаныма, интэриэһинэй идеялары олоххо киллэриэххин сөп, чугас киһиҥ кытта өйдөспөт түгэннэр баар буолуохтарын сөп. Оҕус, бэйэҥ бэйэҕэр хаалартан куттаныма, эн бүгүн күҥҥүн соҕотох атаарарын ордук. Таптыыр дьоҥҥор бириэмэ аныыргар умнума, саҥа билсибит дьоҥҥуттан сэрэнэ сырыт диэн сулустар сүбэлииллэр. Игирэлэр, баҕа санаалара сотору кэминэн туолуохтарын сөп, халтага күнүүлээһин куһаҕаҥҥа тиэрдиэҕэ, тугу эмит оҥорон инньэ икки бүк толкуйдаа. Араак, бүгүн күн араас элбэх саҥаны билэргэ тоҕоостоох, сынньалаҥ, саҥа билсии-көрсүү барыы-кэлии күүтэр, дьоҥҥо көмөлөһөргөр сэрэхтээх буол. Хахай, бүгүн барыта сатанан табыллар күнэ, саҥаны билэргэ, иҥэрэргэ хаһан даҕаны хойут буолбатах, хахайдарга элбэҕи ситиһэргэ табыгастаах күн. Кыыс, кэтэспэтэх өттүттэн саҥа билсиһии күүтэр, бүгүн киэһэ сынньанарын табыгастаах, эрдэтинэ түмүк таһаарар табыгаһа суох. Ыйааһын, бүгүн ким эрэ соһуччу эйиэхэ бэлэх уунуон сөп. Баар баайгын сыаналарга үөрэн. Скорпион, бүгүн бары өттүттэн олус табыгастаах күн. Туохха барытыгар күөх уот умайыаҕа, ол эрээри барытыгар болҕомтолоох буоларын ирдэнэр. Охчут, бүгүн охчуттар өрө көтөҕүүлээх, дьоллоох турукка сылдьыахтара. Куһаҕаны, соччото суоҕу истиэххин баҕарбат буоллаххына, аһаҕастык кэпсэтэртэн туттун. Чубуку, бүгүн эйиин туох да хоппот, ким да сиппэт күнэ. Сулустар этэллэринэн бүгүн хойукка диэри үлэлиир, көмпүүтэр иннигэр олорор барыһа суох, эрдэ утуйдаххына сатанар. Күрүлгэн, бүгүн оҥорбут үлэҥ барыта сатаныа табыллыа. Үлэни кыратык умнан, бэйэҕэр бириэмэтэ анаа, сынньан. Бу күн элбэх киһи эн утары турар курдук санаа үөскүөн сөп, улахаҥҥа уурума. Балыктар, эйиэхэ чугас таптыыр киһиҥ дьиҥ майгытын көрдөрүөн сөп. Ону улахаҥҥа уурбакка кинини истэргэ үөрэн, дьиэ кэргэҥҥэр элбэх бириэмэтэ, болҕомтото уур. Кинилэр эйиэхэ саамай улахан өйөбүл буолалларын өйдөө. Тааттаҕа дьиэ кэргэн оҕотунаан диэн бэрт ураты олус истиҥ бэртээхэй конкурс ыытылынна. Ол ону биһиги тэттик хонуннарбытыгар ырдатабыт. Тааттаҕа Былатын Ойунскаятынан Чөркөөх орто оскуолатыгар дьиэ кэргэн оҕотунаан бииргэ диэн конкурс буолла. Оҕолор олох киэҥ муоратынан айан түһүмэххэ дьикти кэрэ хараабыллар быыстапкаларын туруордулар. Дьиэ кэргэнниин бииргэ сылдьан хаартыскаҕа түспүт түгэннэри түһүмэххэ олус истиҥник эмиэ презентация быһыытынан көрдөрдүлэр. Оскуола түмэлигэр экспонат туруоруу түһүмэххэ араас интэриэһинэй маллары аҕалан сиһилии кэпсээтилэр. Онон дьиэ кэргэн оҕотунаан бииргэ диэн бу күрэх инникилээх диэн этэллэр. Саха сирэ күндү түүлээҕинэн, көмүһүнэн, алмаһынан эрэ баай буолбатах кини талба талааннаах дьонунан, одун хантан оҥоһуллубут оҥоһуулаах дьонунан кини баай. Ол курдук биһиги бір дойдулаахпыт Ахайран олохтооҕо София Захарова икки нэдиэлэ иһигэр ыраах хоту сытар Анаабыр улууһуттан кэлбит биэһин таба тириититтэн хоҕотоҕун 4 метр үрдүктээх тордох бүрүһүнүн тиктэ. Бэйэтэ Лаптевай муора кытылыгар төрөөбүт-үөскээбит буолан кыра оҕордаҕыттан бу хоту дойду тыйыс усулуобуйатыгар улааппыт буолан дьэ оҕордаҕыттан кини бэйэтэ эмиэ таба тириитинэн тордохтонуон дьиэлэниэн баҕарар этим диэн ахтар. Онон биһиги София Захарованы көрөбүт, сэргиибит, сөҕөбүт, махтайамат. Бу сайын ахсыс спортивнай Азия оҕолорун оонньуутун уота Тиксиигэ тиийдэ. Бу манна Тиксии дьоно сэргэтэ бэртээхэй видеоролигы оҥорбуттар, көрөбүт. Тыйыс условиялаах сөҕүмэр кэрэ дойдулаах биһиги Сахабыт сиригэр быйыл Азия оонньуулара ыытыллаары турар. Манан сиэттэрэн бу Азия оонньууларын сүрүн символа уота Сахабыт сирин бары улуустарынан бу курдук кэрийэн, эргийэн кэлэрин кэтэһэбит, күүтэбит. Сөп онотон биһиэхэ угуйук кэнниттэн төрүччү кэмпириэнсийэтэ буолуох ол курдук аммалар кэлиэхтэрэ. Онон аммалар бэйэҕит дьоҥҥутун көрөрдүү, истэрдии бэлэмнэнэҥҥит эмиэ хаҥа күн биэриини көрүн. Биһигинниин бииргэ буолуҥ. Күндү көрөөччүлэрбит, бу төрүччү кэмпириэнсийэтэ диэн Уһук Илиҥҥэ буолан Уһук Илиҥҥэ төрүччү кэмпириэнсийэтэ Хабаровскайга буолан ааспыт. Ону биһиги Хахабыт сириттэн бараннар делегация быһыытынан кыттан кэлбит ыалдьыттарбыт биһиэхэ кэпсээри олороллор. Ол курдук Амма улууһун Хадаҕай оскуолатын директора Иванна Шишигина уонна Амма Аччыгыйа аатынан Кэскил оҕо бэчээтин кыһатын дириэктэрэ Ольга Семенова кэлэн ырытылар үтүө Үтүө хасырданан Иван Ивановтан хаҕылыахха бу хака хериттен аҕыс киһилээх делегация буолаҥыт баран төрүччү диэн хас биирдии киһи бу төрүччүтүн бэйтин ууһун төрдүн төбөтүн билиэхтээх диэн этэбит иһитиннэрэбит оннуттан үгүс дьон бу историяны хасыһан билиэн баҕарар. Хайдах быһыылаахтык кыттан кэллигит? Это бу генеалогия Дальнего Востока диэн форум буолан ааста. Манна биһи республикабытыттан аҕыс киһилээх делегация бараммыт республикабытын республикабыт бу төрүччүгэ туох үлэни ыыта сылдьарын билиһиннэрдибит. Сиһилии Ольга Ивановна кэпсиэҕэ. Биһи оттон республикабыт Саха сиригэр бу төрүччүнү, төрдү ууһу үөрэтии общественнай хамсааһын быһыытынан үлэлээбитэ уонтан да хаал буоллаҕа дии. Бу биһиги Россия наукаларын академиятын иһинэн тэриллибит общественнай тэрилтэ, бу төрүччүнү уонна этнологияны үөрэтэр институт халайааччыта Константин Ильич Аргунов, кини биһи тэрийээччибит буолар. Бу институт тула тумсан, түмсэн туох баар улуус нэһилиэктэрэ, улуус салалталара, хокуон таһаарар органнара барыта бу үлэлээннэр, бу улахан хамсааһын Уһук Илиҥҥи бу региоҥҥа барыах курдук чинчилээх диэн бэлиэтиэххэ наада. Биһиги бөлөхпүтүгэр философскай наука доктора Андрей Савич Савинов баар этэ, Нам улууһуттан Христофор Христофорович уонна Мэҥэ Алдантан Томпо улууһуттан нэһилиэк баһылыга Юрий Юрьевич Комиссаров уонна бу музей үлэһитэ, итиэннэ Таатта улууһуттан Гаврил Вырдылин. Бу Таатта улууһугар топонимикаҕа сүрдээх улахан үлэ барар. Бу топонимика диэн төрдүбүт, ууспут олорон ааспыт сирдэрин үйэтитии улахан саамай биһи тумус туттар киһибит диэххэ сөп. Тойтэргин бу саха омуга, саха сирин төрүт омуктара уутуйан үөскээбит дойдуларыгар сүрдээх элбэх киһи дойдуларын сирдэрин уоттан ааттанан ааттанан сыртахтара дии. Ити эмиэ биир төрүччү биир уратыта буолар. Оттон биһиги бу өссө делегациябытыгар кэлин биһиги бырабылыанньабыт председателэ Афанасий Семенович Владимиров, Ил Түмэн холбуйар председателэ кыттыспыта. Онон Хабаровскайдааҕы Саха сирин представительствотыгар эмиэ сүрдээх далааһыннаах хамсааһыны таһаарарга, тэрээһини оҥорорго кэпсэтии барда. Ону бу биһиги көрдөхпүтүнэ Приморскай кыраайыттан, Хабаровскай кыраайыттан, Камчаткаттан тиийэ кэлбиттэрэ. Уонна республикаҕа биһиги дьоммут, сэргэбит, ийэлэрбит, эбэлэрбит үлэлэрин түмүгэр, учуонайдар кыттыһан үлэлээбиттэрин түмүгэр, уопсайынан саамай далааһыннаах үлэ барар эбит диэн өйдөөтүбүт. Онон бу биһиги үллэстэр опыппытын наһаа сэҥээрдилэр кинилэр. Кинилэр билигин биир дьиэ кэргэн таһымынан били урууларын, аймахтарын буолаллар эбит. Оттон киэҥ сиргэ олорор дьон буоларбыт быһыытынан бу биһиги Уһук Илиҥҥи регион олохтоохторо бары даҕаны туох эрэ сибээстээхпит буолуо. Онон бу Уһук Илиҥҥи төрүччүнү үөрэтии тугун далааһынын барытын биир ситимҥэ уктахпытына хатаныыһы диэн түмүккэ кэллилэр. Аха. Онуттан биһи бу издательствобыт үлэтиттэн кыратык билиһиннэрэр буоллахха, биһи былыр дьоммут сэргэбит төрүччүнү хааларбытын хоччо сөбүлээбэттэр этэ. Хахаларга оннук итэҕэл баар этэ, оннук хамаа баар этэ. Ол гынан баран бу патриотическай иитии самай сүрүн оҥкулауна дойдуга таптал, онна дьиэ кэргэҥҥэ таптал Хаамай сүрүн олуга маннаатар. Ол иһин бу биһи издательствобыт икки устата 500 тахха оҕону түмэн республикатааҕы төрөөбүт тылынан ыытыллар конференцияны ыытар. Бу опуппутун биһи кэпсээтибит. Уонна биһи үөрүөхпүт иһин Приморскай кыраайга эбии үөрэхтээһин киинин иһинэн оҕо бэйэтин дьиэ кэргэнин үөрэтэр методикатын хуруйан тарҕата сылдьаллар эбит. Аха, биһи республикабытыгар оттон бу үлэ, бу методическай чааһа уонна технология чааһа билигин саҥа үөдүйэн эрэр хамсааһын буолар. Ону бу Иванна Ивановналаах оскуолаларыгар хаамай бастакы хаҕалааннар, ону үчүгэй баайтык тэрийэн үлэлии сылдьаллар. Аммал оскуолатыгар туох тэрээһин? Аха, бу республика төрдүнэн уонна уопсайынан оскуолаҕа төрүччүнү үөрэтии үлэтэ хайдах барарын мин баран сырдаппытым. Биһиги нэһилиэк ото төрүччүнү үөрэтиигэ оскуолабыт чуолаан дии үөрэтиигэ онтон тахса сыл буолла үлэлэспитэ. Бу маны буоллаҕына Саха Республикатын үөрэхтээһинин үтүөлээх үлэһитэ, Амма улууһун бочуоттаах олохтооҕо, биһи оскуолабытын хүрбэ сыл салайан олорбут Егор Антонович Шишигин саҕалаабыта, кини тэрийэн. Маннаттан үөрэнээччилэр, учууталлар, төрөппүттэр бары нэһилиэкпит төрүччүтүн чинчийэммит, электроннай архивка киллэрдибит. Оннуттан бу уон сыллаах үлэбит түмүгүнэн былырыын 2023 сылга кинигэ таһаарбыппыт. Хас биирдии бу нэһилиэкпит аҕа ууһугар оҕо кини була чинчийээччи, ону таһынан учууталлар, төрөппүттэр координатор быһыытынан сыһарыллан үлэ ыытыллыбыта. Бу банан төрүччүнү үөрэтии уопсайынан һэм биир учуонайдары кытта ситимнээх буолар. Онон биһиэми бу философскай наука доктора Андрей Савич Савинов, онна бу хотугу туох народ тугун народ этнология этнология институтун директора Константин Ильич Аргунов, ону таһынан национальнай архивы кытта биһи ситимнээхтик үлэлээммит бу хабааннаах үлэни ыыттыбыт. Сөп, онно Ольга Ивановна, бу маннык конференцияҕа сылдьаҥҥыт ити бэйэҕит кэпсээҥҥит даҕаны алтыһыы даҕаны түбүгүнэн бу ситимнээхтик үлэн аада биир тиһиктээхтик биир ситимнээхтик үллиэххэ наада биттиэн этиин онон дьэ түмүк ханаа. Отон биһиги ти оҕолору кытта үлэлиир түмүкпүтүн мин кырата күллэстиэхпин баҕарабын түмүккэ. Тоҕо этэргин билигин дойдуга омуктар икки сыһыан диэн хүрдээх күүскэ турар вопрос бар хэп. Онно булааны биһи оҕолору кытта кэпсэтэбит. Ону биир оҕо самай улахан, самай халыҥ аймахтарын чинчийбит оҕо бар этэ, 600 киһиэхэ диэри. Бу дьоннор бары аан дойду араас дойдуларыгар уонна куораттарыгар тарҕанан олороллор. Онон бу доҕордоһууга уонна оҕо бэйэ-бэйэтин кытта алтыһыытыгар хүрдээх улахан төрүөт буолар. Махтанабыт. Хүрдээх улахан ис хоһонноох. Дириҥ ис хоһонноох. Өтөхтөн өргөстөөх, сур кэристээх, уруккутун билбэт киһи никитин хоох диэн тыллар. Күндү ыалдьыттарбытыгар биһи махтанабыт уонна кырдьыктаан төрүччүбүтүн үөрэтэ, чинчийэ сылдьыахха. Онтон Сахабыт сирэ талааннаах дьоннорунан кырдьык даҕаны баай. Маныаха биһиги саҥын күн биэриигэ талааннаах дьону сырдатабыт. Билигин салгыы худуоһунньук Альберт Элляев туһунан көрөбүт. Киин куорат биир түөлбэтигэр бэрт сэдэх көстүүлээх тутуу турар. Интириэһиргээммит киирбиппит, үөрбүт-көппүт, мичилийбит киһи көрсө түстэ. Альберт Валерианович Элляев Саха сиригэр ааттаах-суоллаах худуоһунньук, Саха Республикатын култууратын туйгуна. Үс мэндиэмэннээх дьиэ түгүрүк эркиннэригэр хартыына мааныта, уруһуй күндүтэ. Альберт Валериановичтан уопсайа хас хартыынаны оҥордуҥ диэн ыйыппытыгар, дьиэбиттэн ууран саҕалаатахха куорат киинигэр тиийэрэ буолуо, диэн күлэ-үөрэ кэпсиир. Мин үрдээх түргэммин хэп. Олоо муннаах түргэммин тойдаххына знагым стрелец буоламмын олох моментально оҥоробун. Тойдах Осипа кэлэн баран олордор постановканы холобур натурщица олордо. Опять-таки уже почти бүтэр хэп. Ону валлаан этэр. Вы что, только начали, Альберт уже заканчивает. Диэн этээччи Афанасий Осипов курдук чулуу худуоһунньуктарга үөрэнэн бу эйгэҕэ чиҥ билиилээх, оҥоһуктарын болҕойон көрдөххө, туспа буочар баара биллэр. Хас биирдии көстүү барыта ис хоһоонноох буолуохтаах диэн санаанан салайтарар. Аҥаардас хартыыналарынан муҥурдаммакка, дизайн өттүгэр үлэтэ үгүс, холобура Дорҕоон дойду айар бөлөх логотибын оҥорон турардаах. Бу манна бу икки дыди, бу үс кут, икки ийэ аҕа сомоҕолоһуута уонна бу кыра оҕолоохтор. Бу ситимнэһии бу. Уонна бу күн тугар фонугар күн күммүт оттоһаамай сүрүн туохпут. Ону, ону ол, конечно, биле туохтаан берер, компануйдан берер. Уонна дорҕоон дойду дьон бу урунаннан туохтаан стилизациялаан оҥордум. Оҥорбуппут. Дорҕоон дойду диэн тобу. Барыта знактар эбит. Ити туохтар уруна ааҕар уолаттар Кривошапкин ити сайыҥы уонна Федоров көрөндөр туохтаабыттар этэ биһирээбит этилэр. Альберт Валерианович амарах аҕа эйэҕэс эһээ буолан үлэтин быыһыгар кэнчээрилэрин көрөр-истэр. Оҕолор үс мэндиэмэннээх мастарыскыайга киирэн сүүрэллэрин-көтөллөрүн быыһыгар саҥа хартыыналары тэҥҥэ айсаллар эбит. Постоянно кэлэннэр көмөлөһө дьаллара оҕолорум холобур бу хаарын халлаанын кинилэр оҥорбуттар уонна бу манан манна көрөн өссө бадык сүбэлииллэр алгыс тематыгар билимлэлиичэм алгыс тематыгар алгыс холобур ыһыаҕы кытта ыһыах буоллаана алгыска туохтурба турунар буолабат Отто алгыс туохха хатар диэтэххэ махталга хатар. Махтаныахтаах киһи. Постоянно хасыр турда махтаныахтаахын күҥҥэ, халгыҥҥа, сиргэр, дьоҥҥор, уоккар бартыгар махтана дьаат. Оччоҕуна төттөрү эниэхэ эмиэ энергия кэлэр. Бүгүн сарсыарда оҕо сааһыттан чугас доҕоро, Дорҕоон дойду айар киин салайааччыта Дьарааһын Павлов киирэн ыалдьыттаата. Икки айар куттаах доҕоттор кэпсээннэрэ дэлэй, Дьарааһын сотору кэминэн Дорҕоон дойдутун уон сылыгар анаммыт кэнсиэр буоларын иһитиннэрдэ. Киирбит үп дойдуну харыстыы сылдьар буойуттарбытыгар ананар буолан, бу кэнсиэр суолтата сүҥкэн эбит, диэн бүгүҥҥү дьоруойбут тус санаалаах. Көрүлүү сылдьыахтааҕар бу дьоммутугар көмөлөһөрбүт, оҕолорбутугар көмөлөһөрбүт ордук буоллаҕа диэн анаммыт олох. Ол миинин ыраллар холобур, пикниктии бардыбыт, хайыы этюдтуу бардыбыт, суох мин субботаҕа 13 чыһылаҕа 5 чааска концертка барам. Благотворительный концерт. Это благотворительный дэнэр буоллаҕа дии. Айар кут ситимэ саҥа саҕахтары арыйар, худуоһунньук тарбаҕа хартыына ньуурун тыыннаан, олохпутугар, кэскилбитигэр өссө да бэртээхэй оҥоһуктары бэлэхтиэ турдаҕа. Аскалон Семенов, Илья Жараев, Саҥа күн, Дьокуускай. Сандал сааһа көрсө Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньа күрэхтэри биллэрэр. Ол курдук, оскуола иннинээҕи саастаах оҕолорго анаан хоһооннор, биһик ырыаларыгар уонна музыкальнай клиптарга күрэхтэр. Сааһыттан тутулуга суох ким баҕарар кыттыан сөп. Күрэхтэр балаһыанньаларын НВК Саха сайтыгар киирэн сиһилии билсиҥ. Сааскылааҥы сайаҕас күннэргэ күндү төрөппүттэр, эбээлэр, эһээлэр оҕолоргутун биһиги хампаанньабыт ыытар бэртээхэй күрэһигэр кыттыҥ, кытыннарыҥ диэн ыҥырытыбыт хоһоон, ырыа уонна музыкальнай клип онон дьэ устуҥ уонна кыттыҥ. Үтүө сарданан эфирге Саха сирэ информационный бери. Өлүөхүмэ улууһун дьоно-сэргэтэ анал байыаннай дьайыыга сылдьар биир дойдулаахтарыгар көмөлөрө уҕараабат. Кэлиҥҥи кэмҥэ үтүө хамсааһыҥҥа оҕолор кыттыһан араас малы-салы оҥороллор. Бастаан утаа Чапаева бөһүөлэккэ баар пууҥҥа түбүгүрэллэрэ, билигин улуус хас да нэһилиэгэр үтүө санаалаах дьон дойду туһугар туруулаһа сылдьар байыастарга көмөлөрүн ыыталлар. Дьыл кэминэн көрөн көстүүмнэри тигэн, хаххалыыр сиэккилэри баайан быыстала суох ыыта тураллар. Дьыл кэмин обязательно тутуһабыт. Той тахынан биһиирбит атын ыннара Украинаҕа вообще атын иһир. Ол иһин уолаттартан, передоктартан биһэ постоянно сибээстээхпит бэйэбит уолаттарбытын кытта. Кинилэр хаартыска түһэрэн ыыталлар, видео түһэрэн ыыталлар. Бу иһирбит маннык, маннык туохтар наадалар, маннык өҥ наада диэн кинилэри кытта хуптуу үлэлэһэбит. Өрөспүүбүлүкэ нэһилиэнньэтин 30 бырыһыана тыа сиригэр олорор буоллаҕына, итинтэн 8 бырыһыана тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанар. Маныаха үлэһит илии тиийбэтэ биир сытыы кыһалҕанан ааҕыллар. Билигин үлэ үөһүгэр сылдьар ыанньыксыттар, сылгыһыттар, сири таҥастыыр үлэһиттэр, зоотехниктар, агрономнар ортотунан 60 саастаахтар. Кинилэри солбуйар эдэр киһи ахсааннаах. Онон ыччаты тыа хаһаайыстыбатыгар тардар, бөһүөлэктэргэ олохсутар туһунан киэҥ кэпсэтии агро-университетка буолла. Манна сокуонтан саҕалаан социальнай өйөбүл тыа сиригэр олорор эйгэни тэрийии туһунан ырыттылар. Промышленность эйгэтэ бүгүҥҥү күҥҥэ 100 бүүһүн 200 тыһыынчаны эдэр ыччакка эдэр специалистки предлагайдар буоллаҕына биһиги бүгү утары уунар тыа хаһаайыстыбатын тэрилтэлэр утары уунар хамнастара ортотунан 5 тыһыынча мурут буолар. Онуттан бу бастатан туран хамнас интэриэһиргэтэр эдэр дьону, олорор дьиэ интэриэһиргэтэр уонна коммуникация условия интэриэһиргэтэр. Онтон биһиги федеральнай бюджеттан баар хайысхалары социальнай выплалары туһанан тураммыт регион өттүттэн эбии үбү көрөммүт условияны тупсарарга үлэни хамнаһы ыытыахтаахпыт диэммит. Уонна туора хамсааһын тахсыаҕа диэммит бүгэрэнэбит. Мөлтөхтүк көрөр дьоҥҥо Илин эҥэр улуустарын бэстибээлэ буолла. Майа сэлиэнньэтигэр икки күн устата культура, спорт, өйү сытыылыыр, чөлгө түһэрэр тэрээһиҥҥэ Амма, Таатта, Чурапчы, Уус Алдан, Мэҥэ Хаҥалас улуустарыттан отучча киһи кэлэн кытынна. Кинилэр араас куонкуруска, спорт күрэхтэригэр, остуол оонньуутугар сатабылы, кыаҕы көрдөрдүлэр, ону тэҥэ быыстапка туруордулар. Бэлиэтээн эттэххэ, бэстибээл сыллата зонанан арахсан ыытыллар. Салгыы Бүлүү бөлөх улуустарга буолуоҕа. Быйыл оһобайдын зонанан тэрийдибит. Целью элбэх киһини туох хаппыт киһи баарабыт типте. Урут аяқ тыалар кэлэллэр этэ. Биэс алта эрэ болса. Быйыл бу холбор бу иннигэр Вилюйская группа ыттыппыт, онно түөрт улус кыттыбыта. Бүгүн бу Заречный улуса, биэс улус. Калыманы үрүң эһэ оҕолоругар ааты талыы салҕанар. Куоластааһын Роснефть компания ВКонтакте социальнай ситимигэр муус устар 12 күнүгэр диэри ыытыллыа. Бүгүҥҥү күн туругунан куоластааһыҥҥа уопсайа 4,5 тыһыынча киһи кыттыбыт, үгүс киһи Лоокуут уонна Ньургуһун диэн ааттыахтарын баҕараллар эбит. Ону сэргэ Тима уонна Туома диэччилэр эмиэ бааллар. Сорохтор Бүлүү уонна Дьааҥы өрүс аатын биэрээри куоластааһыҥҥа кыттыбыттар. Күрэс түмүгүн муус устар 13 күнүгэр ВДНХ-ҕа Роснефть павильонугар биллэриэхтэрэ. Санатар буоллахха, Роснефть компания Орто дойду зоопаркаҕа баар үрүҥ эһэлэри көрөр-истэр. Сонуммут итинник, үүммүт күн ситиһиилээх, үтүө түмүктээх буоллун. Дьэ күндү көрөөччүлэрбит, оонньуубутун санатыахпытын баҕарабыт. Ол курдук иккис кыһыҥҥы Азия оҕолоругар, Кузбасска тыллыбыт Азия оҕолоругар, Азия оҕолорун оонньууларыгар хас дойду кыттыыны ылбытай диэҥҥэ эһиги WhatsApp-ка суруйан ытыман, эһиги буллаҕына туохха бу НВК Саха диэн приложениеҕа сыһыарыыга суруйан ытын. Бу күндү көрөөччүлэр көрдөрөбүн, көрдөрөбүн. Бу манна НВК Саха диэн сыһыарын телефоҥҥутугар хачайдыыгыт, App Store-га уонна Play Market-ка баар. НВК Саха диэн хурдахана тахсар уонна киирэн бараҥыт бу задать вопрос диэн баттыгыт. Оттан бараҥыт эһиги сөптөөх хоруйгутун суруйан ыытаҕыт. Биһиги аан маҥнайгыннан сөптөөх хоруйу суруйан ыыппыт киһиэхэ үрдээх үчүгэй бириспит бар. Бириспитин көрдөрөҕүн да? Бириспит бу мин иннибэр турар. Аха, сандал сааскы күҥҥэ дьэ таһыдьа айылҕаҕа олорон эрэҥҥит бу бэртээхэй ыстакааным эһиги минньигэс чэйгитин куттан олороҥҥут биһигини ханыыгыт чэйдиэххит уонна бириэмэҕитин олус бэртээхэйдик атаарыаххыт уонна бэртээхэй өйдөбүл буолар буоллаа дии өйдөбүнньүк бэлэх. Сөбдьэ билигин биһиги сюжетка киирэбит ол курдук түҥ былыргыттан үбүгө саҕаттан кэлбит ох саа көрүҥэ билигин сайдан спорт биир бастыҥ көрүҥэ буола сылдьар. Онуоха оҕунан ытыыга норуоттар иккиардыларынааҕы кылаастаах спорт маастара Кристина Тимофеева Устинова айбыт аҕатын оҕунан ытыыга Саха Республикатын үтүөлээх тренерин Владимир Николаевич Тимофеевы кытта биһиги биир идэлээхпит Дая Барашкова көрүстэ. Көрүөххэ. Саха сиригэр оҕунан ытыы 1962 сыллаахтан туспа күрэхтэһии быһыытынан биллибитэ. Оскуолаларга оҕолору оҕунан ытарга үөрэтэр секциялар, күрэхтэһиилэр ыытыллар буолбуттара. Горнай улууһуттан төрүттээх, үлэтигэр олус бэриниилээх, бу спорт көрүҥүн сайыннарарга ис сүрэҕиттэн кыһаллан үлэлиир, үгүс ыччаты уһуйбут, билигин да уһуйар Владимир Николаевич Тимофеевы кытары Дохсун спорт комплексыгар көрүстүм. Киниттэн ох саа араас көрүҥнэрин, саҥа саҕалааччы туохтан саҕалыан сөбүн, хайдах ох сааны талыахтааҕын туһунан туоһуластым. Күндү көрөөччүлэр, биһиги Дохсун спорт киинигэр үһүс тээскэ тахсан турабыт. Дьэ, билигин бу ох сааҕа бэйэбин холонон көрүөҕүм. Маныаха анаан Владимир Николаевич миигин бу иһирдээн, ох саалар хараллан турар анал хосторугар аҕалла. Манна ох саа араас көрүҥүн, ийэтин аҕатын барытын көрөбүт. Ол эрээри мин билбэппин, оҕунан хаһан да ытан көрбөтөҕүм. Уонна дьэ, миэхэҕэ бу саҥа саҕалыыр холонор киһиэхэ хайдах ох саа барыаҕай? Дьэ, маны Владимир Николаевич миэхэҕэ сүбэлиир, көрдөрөр Владимир Николаевич. Дьэ, аһаҕас да билиһиннэр эрэ. Хайдах ох саа олох холонон саҥа били ылсар киһиэхэҕэ барыаҕай диэн. Онно арахсар булар аас көрүҥнэринэн дии. Так, оттон ох саа көрүҥэ элбэх диэххэ сөп. Холобура, үс көрүҥҥэ мин араарыахпын сөп. Бу холобура бу манна ыйанан турааччылар бу олимпийскай ох саа көрүҥэ классическай ытыылар кэннэрэ. Онтон бу буоллаҕына булочный лук диэн бу хаҥа тон хаҥа буолуо уруккаттан иһин балачча үөдүйбүт көрүҥ буолар. Бу манан бултуохтарын дьэ сөп. Спортивнай аан дойдуга тиийэ күрэхтэһии ыытыллар. Тыһыригэр, атын регионнарга да, Россияҕа даҕаны хайдан эрэр туох традиционнай ох саа диэн. Прицела суох, бесприцельный стрельба диэн бар, ол көрүҥнэрэ сүрдээх элбэхтэр. Традиционнай ох саа көрүҥэ араас буолар эбит. Оттон Владимир Николаевич миэхэ блочнай, ол эбэтэр оптикалаах, онон көрөн сыалгын кыҥыыр ох сааны талан биэрдэ, инньэ гынан ытан, холонон көрөргө сананным. Киһиэхэ тугун сайыннарарый? Киһиэхэ да. А то физически холобур эн олорон үлэлиир дьоннор холобура киэһэ кэлэннэр манна физически холобур илиим халыйар диигин баата. Илиим быччыҥнара, түөһүм, көхсүм быччыҥнара, хараҕыҥ холобура компьютерга олорор киһи хараҕа Сылайар булай хараҕа борту буолар диye компьютер дьаха борту кына. Онно холобура бу киһи хараҕын эччиэригэр холо сыалгын кыҥыгын бу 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 сыал мушканы уонна нара мушканы тураргар та хараҕын үлэлиир буолла. Онно хараҕын буччиҥнары онно үчүгдик айдаллар. Ата харахпын химехтаахпын да маннык маннык гына унду. Икки хараххынан кыҥыаххын сөп. Икки харахпынан кыҥыаххын Или бу уҥа хараххынан кыҥыаххын сөп. Бэйэҥ көрөҥ. Чара. О, уари чугаһаан эрэ. Али майгыннатан эрэ. Да? О, эбитиһик бу. Да. Манан танкаш. Оччоҕуна эт сиинэтинэн дьарыктамматах киһи кэлэн холонон бэйэтин сайыннарыан сөп буоллаҕа дии. Оннук бу. Сиинин хараҕан дии. Онно улахан хааччах суох. Онтон кэлэн манна киэһэтин өрөбүллэргэ кэлэн холобура бэйэтэ тренердэри кытта кэпсэтэн былдьаһан баран кэлэн дьарыктаныан сөп буоллаҕа. Дьэ, онон күндү көрөөччүлэрбит эппитин синтин чэбдиэх, дьарыктаныах онтум саха иһигэр охса билигин сайдан эрэр дии, балысханнык иннэ дии, кэлин биһиэхэ урукку сылларда, конечно, дьахай биһиэхэ кэҥээтэ, охсааннан дьарыктаныы ол курдук оттон манна бу холобура спортивнай школалар хэпте арыллыбыт холобура мин бэйэм билэрбинэн где-то сүүрбэччэ сүүрбэттэн тахха школа хакаһырыгар бааллар. Бу бу көрүҥ эмиэ спартакиада бар, охса, бу олимпийскай, блочный онон холобура эмиэ механавар со улуустар бары даҕаны яктанар туох условия оҥорор булахтаахтар диэн бэйэм билэрэллээх. Да. Михаил, аны бу оҕо бассар бассар диэн көрөҕүн дуу? Дьарыктанан буллаха. Ким бар дьарыктанан сэ? Да. Хайдагай? Кини көрәшләр аны. Дьэ, күн дьэ Владимир Николаевич. Оҕунан ытыы спорт дьикти, сиэдэрэй, уйулҕа уйгуурар олус кыраһыабай көрүҥэ. Эрэ санааны, ис хомуллууну уйгуурбат туругу ирдиир. Уонна киһини эт-сиин өттүнэн сайыннарар кыахтаах эбит диэн түмүккэ кэллим. Онон күндү көрөөччүлэр, эһиги холонуоххутун саныыр эбит буоллаххытына, дьарыктаныҥ, толлумаҥ, холонуҥ диэн ыҥырабын. Дая Барашкова, Илья Жараев, Харысхан Бурнашев, Саҥа күн, Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэрбит дьэти курдук хас биирдии киһи сөбүлүүр дьарыгын булан бу дьарыгынан холобура спорт өттүгэр күүстээхтик даҕаны утумнаахтык дьарыктаныаххытын сөп оннуттан ону таһынан көннөрү сөбүлүүр дьарык быһыытынан эмиэ дьарыктаныахха сөп. Онтон дьэ хандал хаспыт халаллан кэллэ, халламмыт ылааҥытыйан, ылыйан ириэрдэ, онтон хаас булан ириэри тоҥорор, онтон биллэн турар туох тахсарый, галла лед халтараан булар күнү көрөчүлэр. Онон дьэ халтарааҥа харахтаах буолун диэн баҕарабыт, хаятар даҕаны болоом тоҕотун, хоппардар даҕаны хаамааччылар, бу пешеходтар даҕаны бука баһаалыста хуолга ары болоом толоҕос буолун диэн баҕарабыт. Бу халтараан баа буола итаһаджа, хайдах харыстаныахха сөбүй? Онтон үчэй атахтахан атланайында. Оннотон солгутун көрүнүн на ычытар саңыт қары растап. То Курана хере көрөн камар боллак. Тарыйда светофору көрөн онно Курана. Үчэй атахтаңаһын кетек Канада. Ажо хамы ханада диханыбын. Ыксабаққа, онна атахын көрөһөжөн. Тарибакка хырыттындар, оннук маннык эчейбекке. Эппикеге калтарибат тугар калтарибат. Наалы диннерин курдук. Ол киддикерин хыр киддихтырынан. Осуобун кырдьаҕа сенин дьоннор. Эт оҕолор даҕаны хэрехтэх булуктарына. Бу халтараан кэмигэр бастан туран солгутун көрөһөжөн, онна атахтаңыскытын неме көрүнэн хаамын. Дьэти курдук упсайнын хас биирдии киһи бэйтин күннээҕи олоҕор хардыытыгар бэйтере тутулуктаах онон бука диэн сэрэхтээхтик уонна болҕомтолоохтук этэҥҥэ бу күнү көрсүөххэ уонна хас биирдии күн туох эрэ үтүөнү кэрэни эрэ сахтын биһигиннин бирге болуҥ. Дьэрэ күндү көрөөччүлэр, күппүт биһиги түгэммит тиийэн кэллэ. Ол курдук баарын хас сырдаттан биһиги онньо онньотобут. Ол курдук Кузбасска ыытыллыбыт иккис кыһыҥҥы Азия оҕолорун онньууларыгар хас дойду кыттыыны ылбытай диэн ыйытыыны хас даҕаны көрдөрдүбүт. Онтон эһиги WhatsApp-ка хоруйунутаҕыт. Онтон эппиэти көрөҕүт 12 дойду. 12 дойду кытынна. Онтон биһиги буллаҕына өссө даҕаны мантан аанньа онньуулардаах буолуохпут. Азия оҕолорун оҕолоругар сыһыаннаах. Аха, онтон биһиги кыайыылаахпытыгар бу бэртээхэй Азия оонньууларын быйылгы 2024 сыллааҕы чааскытын бэлэҕин утары уунуохпут. Киниэхэ тын тиэрдиэхпит. Дьэрэ кыайыылааҕы иһитиннэрэр буоллахха, биһин түөт биһин тоҕус нүмеринэн бүтэр Софронов диэн көрөөччүбүт кыйылаах буолбуккунан ититиги синник эҕэрдэлиибит. Биһин түөт, биһин тоҕус нүмеринэн бүтэр Софронов диэн көрөөччүбүт. Эйигин итии синник эҕэрдэлиибит. Сөп, эҕэрдэлиибит уонна санатабыт күндү көрөөччүлэрбит эһиги НВК Саха сайтын сыһыарыытын, приложениятын төлөпүөҥҥүтүгэр хачайдаан ыллаххытына бу курдук оонньууларга даҕаны көхтөөхтүк тута түргэнник кыттыаххыт. Итиэннэ манна биһиги биэриилэрбит барыта сааһыланан киирэ сылдьаллар. Онну тэҥэ айаннаан диһэҥҥит, хааман даҕаны иһэҥҥит бу быһа буола турар эпиири көтүппэккэҕит көрүөххүтүн уонна тута кэпсэтиигэ кыттыһыаххытын эмиэ сөп. Онон бу бэртээхэй сыһыары эһиэхэ хаһан баҕар наадалаах уонна көмө буолуоҕа. Дьэ, күндү көрөөччүлэр, Навах туон түөт бырайыак чэрчитинэн биһиги биир идэлээхпит Дьулус Иванов дьэ бу хака хирегэр промышленноһы үрдээҕин бэккэ диэн сырдата сылдьар. Онтон Дьулус Иванов Накыҥҥа сылдьыбыт хырыытыттан тугу устубутун сюжет оҥорбутун көрүөххэйиҥ. Накын диэн сири үгүстэр истэн билэр буолуохтааххыт. Алроса компания улахан сир байдаах вахта бөһүөлэгэ буолар. Биһиги Навахт 14 ру проект нөҥүө кэлбит дьону ырдатар сыаллаах бу сиргэ кэллибит. Дьоҕус бөһүөлэккэ икки мэндиэмэннээх уопсайдар, эрчиллэр тренажернай хаала, саҥа баараҕай спортзал, бэл диэтэр таҥара дьиэтэ баар. Күн доҕоттор, биһиги Накыын сиригэр-уотугар кэлэн турабыт. Бастакы учаастакка уонна баарбыт. Бу манна мин кэннибэр үлэ көстүү оргер көрүн курдук икки погрузчик уонна аҕыс кыра кыамталаах Белаз массыыналар күн-түүн күүскэ үлэлии сылдьаллар. Навах 14 проегынан кэлбит Семен Каракин туһунан бүгүн биһиги эһиэхэ кылгастык сэгэтиэхпит, сырдатыахпыт. Кини манна үлэлээбитэ биир ый буолбут. Чаран билин Семен массыынатыгар биһиги киириэхпит. Бастаан эн киир, онтон мин ду. Семен Каракин, хайдаҕый уонна хаҥа кэлэн бараҥҥын? Шү, шү бай, блядь. Того шү. А, шү. Того Семен, массыынан ханныгый дьоҕус соҕус дии? А, кыра, кыра. Кыра беласи буолар да? Так. ЯМЗ 240 двигатель Простой. Простой, да? Били хаҥа үллээнэр. Хаҥа хаҥааччыларга чоно маннык кыраны биэрэллэр, онтон улаатар дии. Вот, астаах өртүллэшне көннүк буолар. Семен биир ый үлэлиир, биир ый сынньанар. Барар-кэлэр айанын үлэтэ төлүүр. Бу иннинэ атын вахтаҕа үлэлээбит буолан, вахта диэн тылы истэн эрэ билэр буолбатах. Саамай сөбүлээбитэ олорор условиены. Барытын хааччыйалларын чэй иһэ хайҕыы кэпсиир. Бу иннинэ ханна үлэлиир Бу иннинэ эрдэ туохха вахтаҕа бодойбоо диуту. Это практика курдук Прови-ресурска Беласкини үөрэммитим. Онтон практикалана барбытым бодойбо Иркутскайга. Онно ол сезон бүтүөр дылы үлэлээбитим түөрт ый. Онтон кэлэн Маза Навара үлээ киирбитим. Онно үлэлээбитим түөрт заезд. Онно атын туохха үлэлээбитим ГРП иэҥҥэ ГРПларга атын массына. Онтон бүтэһикпэр кыратык белаастаабытым уонна тэрилтэ үлэлээбитим. Онтон кэлэн баран дойдубар онтон уоппуска баран баран манна кэлбитим. Уоппуска баран устун Ото бу миэстэ баар диэбиттэрэ. Алроса Навахту 14 мин таян ыыппыттар. Кинилэр короче. Ыҥыран дьэ. Алросаҕа миэстэ баар онно бараҕын диэннэр. Онон кэлэн киирэн хаалбыт. А так шү шү бай. Үлэлиэхэбин. Условиятын үчүгэй буолар. Очоҕуна бэйэн эрдэ бу холбура Белаз инженер үөрэммит буолаҥҥын вахтаҕа үлэлиибин диэн маннык сыл-сорук. Ото уруккатта сыллаах хатым буолла. Ата вахтаҕа үлэлиэн гинэ ханнык эмэ атын дьаҕа үлэлиэ дьутун? Оохнар, хооппарбын. Ээ диэ. Оччоҕуна олох хаамай идэҕэр кэлбиккин били үрдүк чыпчаалга диир курдук да. Кэллин уна хайдаҕый? Олорор сирин, условия. Барыта шөй Да? Хамнаһа шөй да? Ата хамнас пока ала иликпин булла. Э, хаҥа кэллэҕин дии. Ата туох дииллэр, үчүгэй дииллэр дуо? Үчүгэй дииллэр оттон төһө сүүрэрбитинэн хайыырбытынан биһи сүүрүүбүт элбээҕи баһар. АЛРОСАҕа ыччаттар элбэхтэрин этэр уонна саха ыччатын үлэҕэ ыҥырар. Чахчы үрдүк хамнастаах улахан бөдөҥ компанияҕа үлэлиэн баҕалаах элбэх. Саха сириттэн да буолбатар, атын регионнартан элбэх киһи кэлэн үлэлиир. Сахалар дьэ элбээн эрэбит диэн көрсүбүт дьоммут этэллэр. Оттон манна кэлэр киһиэхэ баҕа наада баҕа. Киһи бэйэтэ баҕарар буоллаҕына кэлэр. Спокойно кэлэҕин, үчүгэй. Туох да ыарахан оһо. Блин, промышленно сайдыы, хайдыы баа буолан эрэр. Эдэр ыччат ылсыан наада манныкка. Киһи спокойно үлэлиир үлэтэ. Ыччаттар кэлэн үлэлээн, үчүгэй баҕайы. Накыын сирэ-уота чахчы үлэһиткэ табыгастаах буоллун диэн үчүгэйдик оҥорбуттар, оҥороллор даҕаны. Толору хааччыллыылаах, кухнялаах, киэҥ сынньанар сирдээх, сылаас уонна ыраас уопсайдар сотору-сотору тутуллан үлэҕэ киирэллэр. Өссө аҕыйах бириэмэ күүттэхтэринэ улахан баанньык, лааппы тутуллан үлэлээтэҕинэ, үлэһиттэр условиялара өссө тупсуо. Баҕалаахтар Навах 14 бырайыак көмөтүнэн промышленнай тэрилтэҕэ үлэлиир кыахтааххыт. Сиһилии Навах 14.рф сайтка киирэн билсиҥ. Дьулус Иванов, Арсен Степанов, Харысхан Бурнашов, Ньурба, Накыын вахта бөһүөлэгэ. Махтанабыт, күндү көрөөччүлэрбит Амма улууһун Арылхан фольклорнай бөлөх оҕолорун толорууларыгар күн өрөгөйө хомуска дьүһүйүүлэрин көрдүбүт. Кинилэр учууталларын кытары билигин билсэбит. Дьэ ол курдук, Болугурдааҕы Майорот Александрия Александровия Ноговицына аатынан култуура киинин уус-уран салайааччыта, Арылхан фольклорнай бөлөх салайааччыта, Саха Республикатын култууратын туйгуна Евдокия Платонова уонна Абаҕатааҕы Саха Республикатын култууратын Саха Республикатын култууратын туйгуна Алгыс эрэл үҥкүү бөлөхтөрүн салайааччыта Оксана Борисова, Абаҕа орто оскуолатын ахсыс кылааһын үөрэнээччитэ, Эрэл үҥкүү бөлөҕүн иитиллээччитэ Жанетта Устинова. Үтүө сырдана. Үтүө сырдана. Үтүө сырданан дьэ ситиһиигитинэн ити истиҥ эҕэрдэ буоллун. Евдокия Васильевнаттан хаҕылыахха бу хас командалаах оҕону бэлэмнээҥҥит, илдьэҥҥит ситиһилэнэн кэлэн Биһи бу кулун тутар хүрбэ икки күнүттэн айаннааммыт, Кытай дойдутугар тиийэммит, онус международнай фестиваль конкурска кыттан кэллибит, ситиһилэннибит. Уопсайа икки бөлөҕү дьэ барарыттыбыт. Аха, Арылхан фольклорнай бөлөх уонна Алгыс үҥкүү бөлөҕө. Аха, онно бол уонна оҕолорбут уопсайаттан Арылхаҥҥа 11 оҕо, үҥкүүгэ үҥкүүгэ 11 оҕо, фольклорга 9 оҕо кытынна. Уопсай күүрбэ оҕону Кытайга дьэ барар. Аха. Сөп, дьэрэ биһиэхэ бу Жанетта. олорор мэтээллээх, кини кыттааччы буолар, чара Жанетта бааҕын билиһиннэр, үҥкүүгэ дьарыктанаҕын дуу, хомуска дуу, хайдах кыттан кэллиҥ? Үҥкүүгэ дьарыктанабын, кыра класстартан. Наша күрдьэн кэллии астынным аҕай. Олус астынныҥ дии. Уонна кыран олорор бииргэ үөрэнээччилэргэ оскуоланы оҕолорун эҕэрдэ кэрт оскуола оҕолоро. Дьэ. Дорооболорун. Сөп, дьэрэ, аха. Олох кыра класстан дьарыктанаҕын да Жанетта? Начальный класстартан. Аха, алын класстан. Билигин хас класска үөрэнэҕин? Билигин ахсыс класска үөрэнэбин. Аха. Бэйэҥ класскыттан холобура бу ансамблга төһө элбэх буолаҥҥыт дьарыктанаҕыт? Түөрт кыргыттар төрдүөн. Тутуспутунан үҥкүүлүүгүт. Онна үс уол. Онтон эйиэхэ бу маннык үҥкүүнэн дьарыктанарыҥ туох туһалаах, туох үчүгэйдээх дии саныгын? Бэйэм баҕарабын, үҥкүүлүөхпүн баҕарабын. Үҥкүүлээтэхпинэ дьоллонор курдукпун. Дьоллонор курдуккун дьэ. Сөп. Оксана Васильевна киириэххиттэн Оксана Васильевна бу абаҕаҕа үрдээх аталааннаах дьон олорор быһылах. Көрдөххө хомусчуттарын күүһүттэрэ диибин диэн ол туһунан. Бу биһиги барарбытыгар Амма улууһуттан икки бөһүөлэктэн холбоһон бардыбыт. Манна диэн эттэххэ, оттон бюджет хайырынан була төрөппүт ыытарынан, уолун баллаана хомуска бу Болагур нэһилиэгэ барда, уонна кинилэртэн үҥкүүһүттэри ыллыбыт эбии. Онтон баллаана Абаҕаттан 9 үҥкүүһүт барда. Сөп, ону баллаана мин уол кинилэр үҥкүүһүттэрин, бэйэм үҥкүүһүттэрбин дьарыктаан, холбоон, бараммыт лауреат первой степени буолан кэллибит сөп. Онно барарбытыгар оттон бу биһиги түһүлгэ диэн улахан композицияны көрдөрө сатаатыбыт, бэйэбит ыһыахпытын ыһан көрдөрдүбүт сөп. Онно Евдокия Васильевна Лыниккен эмиэ киирэн тураммыт. Онтон ону таһынан баллаан оттон биһиги абаҕалар ровно бараары сыртахпытына хаҥа школабыт, школа саатпыт аһыллынна. Сөп олуһун баллаана биир командабын онно бэлэмнээн хааллардым. Оҕолору үҥкүүлүүргэ. Оны бэйэм ол иккис командабын кытта Кытайга баран. Многозадачности курдук. Да. 105 оҕолоох оскуола, 70 оҕолоох детсад аһыллынна. Ровно биһи барар күммүтүгэр. Инньэ гынан оҕордук оттон дьэ үлэ-хамнас буолан баран баран үөрэн-көтөн аҕай кэллибит ситиилээн. Ситиһии көтөллө. Үөрүү-көтүү аргыстаах. Да, оҕордук буоллубут аха. Оттон туох дьүүллүүр сүбэ оҕолор бу үҥкүүлэригэр буоллун, уопсайынан кыттыыларыгар саамай сүрүн болҕомтолорун туохха уураллар эбит дии санаатыгыт? Мин былаана оттон бэйэбитигэр этиилэринэн биһиги именно культурабытын тутаһыр ыдьарбытыттан. Мин Кытайга эрэ сылдьыбыт буолбатахпыт. Бу иннигэр Казаньга баран эмиэ выступайдаабыппыт октябрь ыйга Санкт-Петербургунан, Москванан. Онно эмиэ эппиттэрэ, бу сахалар олох бэйэҕит культураҕытын оҕолоргутугар тылларыттан хаҕалаан бу туохтарыгар баратыгар илдьэ сылдьар эбиккит диэннэр кинилэр наһаа хайгыы көрөллөр ону махтаналлар аҕай. Ону бу таҥаскы тигин олох кинилэр билэллэрэ үрдээх биһи традициябытын хөптө. Билин YouTube игин туга буолан быһылаах, олун олох ордук туохтууллар эбит, сыаналыыллар эбит. Саха талааннаах дьон. Талааннаах, онно оҕоҕутун хайгытчын ааха, оҕолоргутун Үҥкүү туһунан икки үҥкүүнү көрдөрдүбүт. Биир үҥкүүнү көрдөрдүбүт. Икки туох холбоон тураммыт. Аха. Сөп. Хомуска үөрэтии туһунан оҕолор наһаа үчүгүйдүк, хадара ураты баайдык хомустаан иһитинэрдилэр дии. Ити оҕолорум буллаҕына иккис класстан дьарыктаналлар. Онус класстарым. Быйыл була ахсыстан аҕыйах нобуор оҕону ылбытым эмиэ. Уонна ити бараннар эмиэ олох композицияларын ситиһэн, үчүгэй баайдык толороннор. Кытай дойдутугар тиийдэххэ биһиги ити хомуһу уопсайынан хайыыллар эбит, наһаа сэҥээрэллэр эбит. Уонна айылҕабытын бу хомустуу тураннар кэннитигэр били айылҕабытын Аммабыт айылҕатын иин көрдөрбүппүт. Оҕолор кыһыҥҥы айылҕаҕа хомустуу туралларын көрдөрбүппүт. Ону көрөн наһаа сөхтүлэр, махтайдылар. Инньэ гынан оттон үчүгэй баатык толороммут, кылаан чыпчаал буллубут бэйэбит номинациябытыгар. Оннуттан олоҥхо ыһыҕар бэлэмнэниигэ эмиэ кыттар булаххыт. Оннук. Ити бу үлэбит барыта биһиги бу Аммалар олоҥхобут ыһыаҕыгар бэлэмнэнии. Оҕолору оҕолорун оҕолордуун ыччаттыын бары бэлэмнэнэ дьаҕат. Дьэнньэ диэн туран аха түмүк баҕа санаа биир дойдулаахтаргытыгар Биир дойдулаахтарбытыгар биһиги олох махтамматахпытына табыллыбат. Бу барыыбыт эппиккэ дылы биһи бэйэбит эрэ үлэбит буолбатах. Маны биһиги икки дэриэбинэ главата, оскуола директордара игин бары үчүгэй баайтык биһигини алхаан биһиэхэ көмөлөһөн ыыппыттарыгар ону төрөппүттэрбитигэр улахан махтал. Улахан махтал. Сөп, дьэ, ситиһии көтөллөөх өссө даҕаны сылдьаргытыгар баҕарабыт. Манан биһиги күндү көрөөччүлэрбит эфирбитин түмүктүүбүт. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри.